Ceart a cuireadh den bpáirc sa chluiche sin. D'fhéadfá a rá, is dócha, go bhfuil uair na cinniúna buailte leis na himreoirí nua ar an bhfoireann agus ba cheart go mbeadh leithéidí Derek Lyng, Pat Tennyson agus Eddie Brennan scoite chuige ar fad inniu. Tá an-imirt á dhéanamh ag Peter Barry mar leathchúlaí láir fé láthair agus tá bláthú leis déanta ag JJ Delaney taobh leis. Beidh siad in éamais DJ Carey agus Charlie Carter inniu gan dabht ach fós féinig tá neart iomáint agus boinn uile-Éireann ag an líne leath-thosaigh ar fad. agus cuirfear suim fé leith i dtaispeántas Mhartin Comerford ar imeall na cearnóige, driotháir an chaptaein Andy. Bhuel, níl aon athrú déanta ag na Corcaígh ach chomh beag, agus fágann san seans eile ag leithéidí Alan Cummins, John Gardiner agus Cian Murphy dul i bhfeidhm ar Bhertie Óg Murphy. Níl a shárú seo le fáil mar aonad cosanta sa tír fé láthair ach ná fuil an t-ionad leathchúlaí láir deimhnithe go fóill is dócha. D'imir Gerry O'Connor agus Niall McCarthy ar fheabhas sa chluiche leathcheannais agus ní haon fhaille leis na tosaithe seo pointí a scóráil, laige is ea é áfach a laghad cúl agus atá scóráilte acu go dtí seo sa tsraith agus sa mhéid sin beidh mórán ag brath ar Alan Browne inniu. Sé Wayne Sherlock captaen Chorcaí. Sibh ansan Diarmuid O'Sullivan, laoch mór Chorcaí, istigh mar lánchúlaí anseo inniu agus á mharcáil siúd Dónal beidh Martin Comerford, ceann de daoine nua Chill Chainnigh agus fear, más fíor cad a deirtear ón gcampa sin, a bheidh ar ais sa samhradh nuair a thosnóidh an craobhchomórtas beidh a áit fós aige ar an bhfoireann. Cad a bhraitheann tú fén gcoimhlint áirithe seo inniu? Bhuel, i dtús báire, is dócha Martin Comerford, tá an-taithí aige ar bheith ag imirt, ní amháin istigh mar lán tosach ansan ach imríonn sé sa chliathán agus an-mhaith chun scóranna d'fháil, tapaidh, láidir ach níl sé an-mhór ar fad, níl sé, ní bhíonn sé ag imirt mar lán tosach fé mar a bheadh lán tosaí go traidisiúnta ach mar sin fhéinig tá sé cliste, d'imir sé an-mhaith do Leighlin Gaels ansan do Chill Chainnigh an bhliain seo caite so. Test mór dó dár ndóigh inniu. Tá sé go maith chun scóranna d'fháil ach dár ndóigh beidh sé suas i gcoinne Diarmuid O'Sullivan ansan. Bunchloch is dócha cúlaithe Chorcaí. An-láidir agus is féidir leis sprid an lucht féachana a ardú chomh maith leis an ghlanadh amach agus mar sin de. Dár ndóigh is féidir leis botún beag a dhéanamh anois is arís agus nuair a dhéanann sé ceann, dhéanann sé ceann mór. So beidh an-choimhlint acu inniu is dócha, an bheirt acu. Alright, sin ceann des na coimhlintí móra eile a bheidh ann gan dabht, Pat. Henry Shefflin, uimhir 11 ar a dhrom aige, bogtha amach go dtí'n leathlíne agus fear eile nach gnách dó bheith ag imirt ar an leathlíne ar chúl ach gan dabht sin John Browne i dtosach. An iad sin na hionaid is fearr don bheirt imreoir seo an dóigh leat? Bhuel, ní raibh an dara rogha ag roghnóirí Chorcaí ach duine éigin a chur isteach mar leathchúlaí láir nuair a d'éirigh Brian Corcoran as agus tá sé mór agus láidir agus tá sé, tá ag éirí go maith leis faoi seo ar aon nós. D'imir sé go maith ins na cluichí go léir sa tsraithchomórtas go dtí seo. Agus tá sé láidir, mar a dúirt mé cheana féin, agus tagann sé amach leis an liathróid nuair a bhfaigheann sé an seans de agus tugann sé inspioráid dos na leaids eile. Maidir le Henry, bhuel, ceapann daoine go bhfuil sé ar duine de na himreoirí is fearr sa tír faoi láthair. Bhí tionchar an-mhór ar fad aige ar an gcluiche leathcheannais eatarthu féin agus Luimneach. Agus is cuma le Henry cá háit a n-imríonn sé, is féidir leis na scóranna a fháil ón gcliathán, is féidir leis pocanna saora a fháil freisin agus cúil a thógáil. Anois Andy Comerford, duine de laochra móra an chontae gan dabht, fear atá ag filleadh anois le cúpla cluiche anuas, captaen na foirne i mbliana. Agus Philly Larkin freisin gan dabht, fear a bheidh ag súil fanacht amach ón ó shúil an réiteora Michael Wadding anso tráthnóna. Dhíbir Pat Horan é gan dabht sa chluiche leathcheannais. Anois cloisfimid ó bhainisteoir na foirne, Brian Cody. An chéad cheist a chuir mé air ná cad é an cur chuige a bheidh ag Cill Chainnigh anso tráthnóna? Is that we've went to the 4 or 5 new players and they've done exceptionally well. I suppose we're a bit misfortunate that Joe Deane and Fergal McCormack are out and Seanie McGrath's out now as well. So, with injuries like that occurring, you certainly have to unearth new talent and the lads did very well in the semi-final against Tipperary. So hopefully we'll have a repetition today. People are a lot more optimistic this year in Cork, I think, than they were 12 months ago. Is that fair? Well, I suppose you can see there's a big Cork crowd around today. I suppose, hurling is the big thing in Cork and people were very disappointed with what happened last year. But, I wouldn't get expectations too high too early because, we've just only gone through a league campaign. The championship is the big thing in 3 weeks' time, but certainly this match today against Kilkenny will tell a lot about our prospects. It's very important, I'm sure, from your own personal point of view as well in your first year in charge to win today. Well, yeah, well, obviously we set a start from the start of the year that we wanted to do very well in the league and, with a new team and you're in a national final today, it's a National League final and it's one of the three medals that lads can win this year and we're up for it big time. Anois sin fear go bhfuil an bonn áirithe seo aige gan dabht, buaite in aghaidh Phort Láirge roinnt blianta ó shin, Seán Óg Ó hAilpín, fear atá ar ais tar éis an drochthimpist bóthair sin a bhí aige agus sin gan dabht Brian Cody, bainisteoir Chill Chainnigh. Anois cloisfimidne cúpla focal ó Bhrian. I dtosach, an chéad cheist a chuir mé air ná cad é an cur chuige sin a bheidh ag Cill Chainnigh agus iad ag tabhairt aghaidh ar an sean-namhaid anseo tráthnóna inniu. Dónal, táimid fós ag fanacht le Brian Cody ansan. Na foirne ag dul thart fé mar a fheicimid. N'fheadar, níl aon athrú déanta gan dabht ach Seánie McGrath a bhí roghnaithe mar fhear ionaid, gortaithe is cosúil, agus ní bheidh Seánie ag imirt anso tráthnóna. Cad a bhraitheann tú fén dá fhoireann a raghaidh chun páirce inniu? Bhuel, tá, dar ndóigh, tá ceisteanna móra ag Corcaigh i gcónaí ó uimhir 8 suas go dtí uimhir 12 agus beidh siad ag iarraidh na ceisteanna sin a fhreagairt inniu. Ceist faoi John Gardiner, Kieran Murphy, Niall McCarthy, sin iad na ceisteanna is mó atá le freagairt acu. Cill Chainnigh, dar ndóigh, tá foireann saghas socraithe acu, tá Charlie Carter agus DJ ar na cliatháin mar a déarfá so beidh siad san ag súil leis an bhfoireann seo go raghaidh siad ar aghaidh don chomórtas i gcoinne Uíbh Fhailí. Alright, go raibh maith agat Dónal. Ok, faoi dheireadh is féidir linn tuairimí Bhrian Cody a chloisint. Arís, cad a bhraitheann Cill Chainnigh fén gcluiche áirithe seo inniu? Well, I mean, right now we took the league very seriously from the start. We wanted to get to the league final, we wanted to win the league final if possible. We're here today. That's all we have control over for today, so that's all we're functioning on for the moment. I know you're annoyed when people say that the guys who are here aren't going to be here in 5 weeks' time. It's something that obviously you're not counting on, that some of these fellas who you expect to perform today are figuring in the long-term future of Kilkenny hurling. Well, every day you go out, Micheál, you're fighting for your place on the team and you're accountable every time you perform. So, I mean, they've been doing well up to now and we'll see how things go after today. But certainly, if we were picking a team to play the championship today, this is the team we'd have out. Go raibh Brian, good luck. Sea, bhuel slua an-bhreá ar fad ar fad ag bailiú isteach anseo. Féachaint thart déarfainn go bhfuil beagnach 20, 22,000 duine anseo go fóill. Donal O'Grady, do thuairimí deireanacha cé a chríochnóidh chun cinn faoi cheann scríbe inniu? Bhuel, is dócha, ag féachaint ar an dá fhoireann ansan, tá tosaithe Chill Chainnigh beagáinín níos láidre ná foireann Chorcaí, is dócha, agus má imríonn an dá fhoireann ar bharr a gcumhachtaí, is dócha go mbeidh an bua, b'fhéidir de chúilín nó dhó ag Cill Chainnigh. Alright, go raibh maith agat. Ok, bhur bhfoireann tráchtaireachta don gcluiche seo, Brian Tyers agus Pat Fleury. Agus na himreoirí ansan sa mhórshiúl laistiar de Bhanna Cheoil Sheáin Mhic Treasaigh ón mBaile Beag anso i dTiobraid Árann agus lá thar laethanta do leithéidí John Gardiner agus Alan Cummins is dócha, fear gan dabht a bheidh ag imirt i gcoinne chontae dúchais a athar anso tráthnóna agus é san ionad céanna ina mbíodh a athair Frank leis ag imirt i lár na páirce. Agus suimiúil nach bhfuil oiread is duine amháin den gcúigear déag a chuirfidh chun páirce inniu aige Cill Chainnigh a bhfuil bonn sraithe buaite acu, duine nó beirt dos na hionadaithe ar an bpainéal, ceart go leor, leithéidí John Power agus Canice Brennan, Denis Byrne, Charlie Carter agus a leithéid, é buaite acu siúd ceart go leor i 1995 ach foireann nua glan ón dtaobh san fachta aige Cill Chainnigh dóibh féinig agus na Corcaígh. Bhuel, is dóigh liom gur léiríodar-san go maith sa chluiche leathcheannais go bhfuil siad lán dáiríre fén gcomórtas seo, cé nach bhfuil idir iad agus an chraobh ach roinnt bheag seachtainí, Port Láirge ag feitheamh ag deireadh na Bealtaine ach ar an mbóthar aníos ó Chorcaigh ar maidin, trácht ana-throm go deo agus is dóigh liom go bhfuil níos mó tacaitheoirí anseo ó Chorcaigh ná mar atá ó Chill Chainnigh agus Michael Kavanagh anseo. Tá Paul, Michael Wadding, fear Phort Láirge a bheidh i mbun na feadóige is tá an tá caitheamh na pingine buaite aige na Corcaígh is dóigh liom is beidh siad siúd ag imirt ó thaobh na láimhe deise sa chéad leath agus aghaidh á thabhairt acu ar leoithne gaoithe is dócha gur fiú trácht uirthi. Tá an tráthnóna go hálainn ar fad gan dabht anseo i nDurlas Éile agus an-oiriúnach ar fad don iomáint. Agus díreach sula mbeidh Amhrán na bhFiann againn beidh neomat ciúnais anseo i gcuimhne againn ar Sheán Kenny a bhí ina chaptaen ar fhoireann Thiobraid Árann a bhuaigh Craobh na hÉireann i 1950, Seán Kenny ó Mhuiris Laoich. Agus an slua mór atá bailithe isteach ina seasamh agus iad ag súil go mór anois le hardchoimhlint idir na. Na foirne seo, sean-naimhde gan dabht agus na foirne is traidisiúnta b'fhéidir agus Tiobraid Árann leis san áireamh sna camáin. Agus na fir óga ansan, Gardiner an fear lár páirce, ana-thriail air siúd inniu. Ceann des na hionaid a bhfuil fadhb b'fhéidir aige Corcaigh ná fuil aon éinne is dócha cinnte dá áit i lár na páirce sna Corcaígh. Ach neosfaidh cluiche an lae inniu an-chuid dúinn. Agus cuirfear tús anois leis an neomat ciúinis fé cheann soicind. Bhuel, ba ghearr é mar neomat, ach an banna ceoil anois le hAmhrán na bhFiann agus cuirfear tús ansan leis an tarna cluiche sraithe riamh idir Chorcaigh agus Cill Chainnigh. Bhuel, taobh liomsa inniu sa bhosca tá Pat Fleury, iarlaoch Uíbh Fhailí agus Pat, is dóigh liom gur féidir linn talamh slán a dhéanamh de go mbeidh na foirne seo dáiríre fén gcluiche inniu. Ó, níl dabht ar bith go mbeidh siad dáiríre faoin gceann seo. Tá na cleasanna go léir thart anois agus ba cheart go mbeadh an dá fhoireann i ndáiríre anseo inniu. Bhuel, cóir na gaoithe aige Cill Chainnigh sa chéad leath seo agus láithreach bonn iad siúd dulta ar an ionsaí. Ach Fergal Ryan teacht amach dos na Corcaígh, fear na Carraige Duibhe is í glanta suas i dtreo an chúil aige sin Browne, an lapa mór sínte in airde aige siúd ach Peter Barry siar go dtí Philly Larkin, na seanlaochra. Do Chill Chainnigh san imirt go luath. Curtha chun cinn aige na Corcaígh agus seans aige fear Eochaille anois, Niall McCarthy, agus calaois déanta ar Niall is a d'iarraidh a sheans a dh'fháilt ar phointe a dh'aimsiú do Chorcaigh. Bhí sé bog go leor b'fhéidir ach bhí a lámh timpeall ar feadh soicind b'fhéidir agus bhí an réiteoir beagáinín crua air ach tá poc saor ann ag an am chéanna do Chorcaigh. Agus Alan Browne agus tá san buailte go holc agus ar dheis aige Browne ar fóraoil. Browne a bhí ag imirt sa líne leath-thosaigh níos luaithe sa tsraith ach is fearr aithne air gan dabht mar lántosaí, go háirithe leis an gCarraig Dhubh. Agus fé mar a bhí á rá againn cheana, tá fadhb mhór aige Corcaigh ar na tosaithe atá ag imirt inniu. Níl ach Éamonn Collins tar éis cúl a scóráil dóibh sna cluichí sraithe, 3 cinn aige siúd i gcoinne Dhoire ach tá an chuid eile acu ar fad ana ghann ar chúil. Sin aimsiú ana dheas léirithe aige Cill Chainnigh agus Eddie Brennan leis an gcéad iarracht agus ana scór ar fad fachta aige fear na Gráige Baile Uí Chaoláin agus ana chomhimirt aige Cill Chainnigh. Cúilín ana-dheas ar fad ansin ó Chill Chainnigh agus arís bhí baint mhór ag Henry Shefflin de agus sin é an rud is mó a chuireann imní ar mhuintir Chorcaí nach mbeidh Browne b'fhéidir tapaidh go leor chun súil a choimeád air. Buaite arís sa líne leathchúil aige Cill Chainnigh agus lá mór é seo do John Browne ansan mar leathchúlaí láir do Chorcaigh. Buailte suas, buailte isteach go gleoite aige Collins agus Alan Browne, bhuel bhí slí aige ar feadh soicind ansan éalaithe laistigh de Noel Hickey ach níorbh fhéidir leis í cheansú. Tarraicthe cruaidh fan na talún aige Alan Cummins agus duine des na hógánaigh Ciar Murphy séidte den sliotar ansan aige Pat Tennyson. Poll mór groí ón dtaobh san, Philly Larkin an leictreoir ag buachtaint an ráis agus Andy Comerford leis ag feidhmiú ar an gcliathán inniu do Chill Chainnigh. Is mó lá maith curtha isteach aige Comerford i lár na páirce dhóibh gan dabht ach an babhta san calaois déanta ar an gCorcaíoch. Dar ndóigh bhí seans ag Corcaigh chun cúl a fháil ansin ar feadh soicind. Cuireadh an sliotar isteach go han-tapaidh ón gcliathán agus bhí seans ann ar feadh soicind acu. Níor éirigh le Alan Browne úsáid a bhaint as. Anois Gardiner, an fear a bhí ag imirt mar leathchúlaí láir aige sna mionúir anuraidh agus Craobh na hÉireann á buachtaint acu ach tá san buailte ar chlé agus ar fóraoil aige Gardiner. Agus James McGarry anso ó Dhroichead Binéad. Anois an ghaoth ag cabhrú leis agus í sin ag tuirlingt 5 mhéadar is 40 ó chúl Chorcaí agus fachta aige Eddie Brennan arís. Luas neacha déanta aige Brennan trasna, ana-sheans aige Martin Comerford agus é cúl fachta aige Martin Comerford. Ach cad é mar chomhimirt agus Brennan tine ceart fé inniu. Sea, caillfear amach ar Fergal ansin, bhí sé as áit agus bhí an luas ag Eddie chun dul síos isteach leis an sliotar go maith agus thug sé an-phas ar fad do Comerford agus chríochnaigh sé go gleoite é. Bhuel, ana-chaint i gCill Chainnigh ar Mhartin Comerford le roinnt seachtainí anuas agus é siúd ag iarraidh a dh'áit a bhuanú, driotháir gan dabht le Andy agus beirt iad siúd a bhuaigh craobhacha an chontae den gcéad uair i mbliana, Eddie Brennan. An Garda i dTamhlacht i mBleá Cliath agus a chéad scór fachta aige Brennan agus an tarna scór ach raic déanta aige Brennan go dtí so. Ó gan dabht tá sé ag déanamh raic ar Fergal Ryan faoi láthair agus b'fhéidir go bhfuil roghnóirí Chorcaí chun athrú a dhéanamh ansin ach ag an am céanna tá an-luas faoi Eddie faoi mar a dúras cheana féin agus tá sé ag teacht amach os comhair Fergal agus tá na Tá na, tá na cosantóirí sa chúinne athraithe ag Corcaigh istigh anseo. Agus tá Wayne Sherlock imithe thall chun súil a choimeád air. B'fhéidir go bhfuil sé níos tapúla ná Fergal. Tá san suntasach mar go raibh Fergal Ryan ar fheabhas ar fad i gcoinne Thiobraid Árann coicíos ó shin agus sé a bhuaigh an chéad cheann a thit eatarthu ach tá 3 cinn fachta ó shin aige Brennan agus 3 scór fachta dá mbarra aige Cill Chainnigh. Seans aige Corcaigh b'fhéidir a fhreagairt ach Philly Larkin an-mhór ar a shuaimhneas ansan in ainneoin go raibh duine éigin sna sála isteach air agus Bennett, ní hé ach James McGarry an fear a chuir an ceann san amach agus cuirfidh so an-áthas go deo, táim deimhneach ar Bhrian Cody. Sin rud amháin mar gheall ar tosaithe Chill Chainnigh, tá siad ábalta na cúil a fháil, níl dabht ar bith faoi sin agus thaispeáin siad é sin arís i cúpla nóiméad ó shin. Buailte isteach aige Gerry O'Connor, an driotháir ag feitheamh ach ceann eile, an tríú ceann anois imithe ar fóraoil aiges na Corcaígh agus a bhfuil a ghlúin gortaithe ag an leathchúpla Gerry O'Connor. Bhuel, tá Eddie Brennan ar phainéal Chill Chainnigh le tamall de bhlianta. Bhuaigh sé Craobh na hÉireann 2 bhliain ó shin mar chuid den bpainéal ach nuair a chuimhníonn tú go bhfuil leithéidí Charlie Carter agus DJ fós ag teacht thar n-ais, tá Eddie Brennan meáite ar mharc a dh'fhágaint ar an gcluiche so agus áit a chinntiú dho fhéinig. Déanta go maith aige John Browne ach húcálta go diail aige Henry Shefflin. Agus captaen na foirne anois, Andy Comerford, fear a bhuaigh Craobh na hÉireann i nGrád B le Londain i 1995. Seans leis an tarna radharc a dh'fháilt ar an gcúl agus bhfuil an sprioc aimsithe atá go gleoite aige Andy Comerford. Sin cúl agus 3 cúilín anois aige Cill Chainnigh agus gan faic aige Corcaigh. Bhuel, dar ndóigh, tús maith le na hoibre mar deirtear agus tá tús an-mhaith curtha leis an gcluiche seo ag Cill Chainnigh. Return pass mar a deirtear ansin go Andy agus ní raibh rud amháin in aigne aige, is é sin an cúilín a fháil. An poc amach ag titim beagán gearr aige Dónal Óg Cusack. Anois an chéad fhéachaint ar Sherlock agus Brennan agus fear na Carraige Duibhe, Wayne Sherlock, captaen na foirne, ag buachtaint an chinn sin. Gan í glanta rómhaith aige agus buailte isteach go contúrach. Gafa aige fear Chluana agus Seán Óg aimsithe aige, an fear a rugadh i Fiji, Seán Óg Ó hAilpín, cliathánach, Browne ag teacht. Michael Kavanagh agus Ben O'Connor agus gan úd buaite aige féin fós. Peter Barry ag teacht go húdarásach. Sherlock ag teacht amach arís agus súil sa drom fachta aige ach buaite go diail aige John Hoyne. Hoyne isteach i lár na páirce. Derek Lyng go hard agus ar dheis agus ar fóraoil. An chéad cheann curtha amú aige Cill Chainnigh. Thaispeáin John Hoyne arís ansin an cumas atá aige chun breith ar an liathróid go hard san aer. Rinne sé go mion minic é in aghaidh Luimneach sa chluiche leathcheannais agus tá sé i bhfad níos deacra é a dhéanamh ar Seán Óg ach rinne sé an ionsaí sin. Dob é Alan Cummins a shín an lapa in airde an babhta san. Sin é Alan san uimhir 8 agus le ceart tá ceathrar óg gan mórán taithí acu i lár na páirce aige sna Corcaígh agus aige sna Cait inniu. Is dóigh liom go bhfuil beirt óg cinnte go maith dhos na cúlaithe a bheidh ag dul chun páirce i gcoinne Phort Láirge ach scéal eile ar fad is ea lár páirce agus na tosaithe go deimhin fhéinig ach seo duine a bheidh déarfainn ag imirt, Ben O'Connor ach arís an pas imithe ar strae ansan orthu. Anois Kieran Murphy húcáilte go diail, fear rogha Éireann fachta an athuair aige agus é ag tabhairt fé an gcúl íseal trasna na cúil ansan Eamonn Collins ag comhrac. Ben O'Connor agus Philly Larkin á fhéachaint leis. Amach go dtí na leathchúpla, Ben, Gerry O'Connor do Chorcaigh agus an chéad scór fachta aige siúd, scór a bhí ag teastáil go dóite. Ó gan dabht ar bith anois tá tá 10 nóiméad caite anois agus bhí sé in am do Chorcaigh cúilín a chur ar an ar an gclár na scór agus bhí dhá sheans acu ach chríochnaigh Gerry an dara babhta ansin. B'fhéidir go socróidh na tosaithe beagáinín níos fearr síos anois. An cliathán ar chlé, triailte an babhta aige James McGarry agus Comerford fén gceann sin istigh, cúlaithe isteach in Eric Barrett arsa Michael Wadding agus gan dabht ní mó ná sásta atá Andy leis an gcinneadh sin. An leictreoir ón gCóbh mar sin, Derek Barrett, agus é seolta isteach i dtreo Alan Browne. Seans anseo anois aige Niall McCarthy do Chorcaigh agus an seans tapaithe go deas aige McCarthy ach botún le ceart aige sna cúlaithe nár ghlan i gceart é. Sea, bhí seans ag Richie ansin chun é a ghlanadh amach ar an dtalamh agus níor éirigh leis an sliotar a a bhualadh agus ansin tháinig McCarthy isteach agus chríochnaigh sé go deas. Bhí sé simplí go leor agus fuair sé an chúilín. Dhá phointe in imeacht neomat mar sin aige Corcaigh. Sherlock arís ag teacht isteach. Fear beag talmhaí is ea Wayne Sherlock ach tá sprid go smior ann. Dar ndóigh, tá an t-athrú sin ag obair ar aon nós. Ó chuaigh Sherlock anonn ag coimeád súil ar Eddie, tá rudaí beagáinín níos ciúine ansin. Seolta isteach i dtreo Browne arís, gan aon cheann buaite glan aige ach tá sé ag cothú trioblóide ceart go leor ansan thiar. Michael Kavanagh glanta amach i dtreo lár na páirce do Chill Chainnigh. Seán Óg agus Alan nó John Hoyne ag stracadh as a chéile. Brennan éalaithe laistigh de Wayne Sherlock, fear laistigh, Martin Gorta Comerford aimsithe ag Eddie Brennan agus an scór fachta aige Martin do Chainnigh. Sea, tháinig an, tháinig an sliotar isteach go tapaidh ansin ón gcliathán go dtí Eddie agus bhí sé ina aonar. Bhí Sherlock imithe uaidh agus tháinig sé isteach agus thug sé pas álainn ansin do Chomerford agus ní raibh seans ar bith ag na cúlaithe rud ar bith a dhéanamh faoi. Agus suaithinseach go bhfuil páirt glactha aige Eddie Brennan i cheithre cinn de scóranna Chill Chainnigh, dhá cheann scóráilte aige fhéinig agus dhá scór cruthaithe aige do Mhartin Comerford laistigh do. Cruinn díreach síos an babhta seo, an briseadh buaite ansan go neafaiseach aige John Hoyne ach tá an ceann san imithe amach ar chlé agus ar fóraoil. Dar ndóigh bhí seans maith go leor aige, bhris, bhris an sliotar síos idir Browne agus Shefflin agus ní raibh, ní raibh éinne ansin ach Hyne agus bhí an seans aige chun é a fháil, ceart go leor. Ana léimt aige Kieran Murphy ach sé Peter Barry a thugann anuas í. Anois chéad sheans aige Stephen Grehan ach Fergal Ryan ag feabhsú de réir a chéile, glanta amach aige siúd. Géarchoimhlint ansan idir Kieran Murphy agus Peter Barry. An lámh in uachtar is dócha aige fear Chill Chainnigh go dtí so. Bertie Óg Murphy. Deartháir Thaidhg gan dabht agus súil ghéar á choimeád aige ar chúrsaí anso agus tá buille sa leathcheann faighte aige Philly Larkin, an fear a cuireadh den bpáirc coicíos ó shin agus tiocfaidh sé siúd amach nó go nglanfar suas é. Agus is é seo Seán Dowling, an tríú duine ó Ghaeil Uí Lochlainn mar sin a chuirfidh chun páirce tráthnóna. Agus cuirfear cóir leighis ar Philly Larkin. An chuid is mó de na himreoirí tá cábhár á chaitheamh inniu acu ach istigh i lár an aonaigh ansan fuair sé buille do chamán agus tá sé fachta fén dtráth san aige. Pé scéal é, Alan Cummins anois. Ciotóig de ghnáth a bhíonn aige Cummins ach an deasóig curtha i bhfearas an babhta san aige. Agus uair amháin eile Peter Barry atá ag déanamh go diail mar leathchúlaí láir do Chill Chainnigh le cúpla cluiche anuas. Tacaíocht ó Andy Comerford. Bulaí fir is ea Comerford agus luas leis ann agus na cosa tugtha leis aige ó Chiaran Murphy. Cliathánach ana-sheans anseo, Alan John Hyne agus cúl den scoth an tarna ceann inniu aige Cill Chainnigh agus scrios á dhéanamh aige sna tosaithe. Bhuel, rinne Andy an dian-obair ansin, an dian-obair go léir. Tháinig sé isteach leis an sliotar go han-tapaidh ar fad. Tharraing sé na cúlaithe chuige agus ansin d'aimsigh sé Hyne go hálainn leis an bpas agus rinne Hyne an jab é a chríochnú. Bhuel, éinne a bhí ag rá gur foireann B í seo aige Cill Chainnigh, go bhfóire Dia ar éinne má chuireann siad foireann A amach. Ceann mór groí seolta aige Richie Mullally óna ionad mar leathchúlaí ar dheis. Na cuaillí scoilte aige an gceann san agus tá sé seo iontach mar thaispeántas aige Cill Chainnigh agus gan ach 15 neomat imithe sa chéad leath. Iontach go deo. Tá 9 chúilín eatarthu anois faoi láthair agus gach cuma ar an scéal go leanfadh sé ar aghaidh mar seo más muna bhfuil Corcaigh ábalta rud éigin a dhéanamh faoi. Ach is é an cumas atá ins na tosaithe an rud is mó agus Peter Barry ag imeacht go hiontach maith mar leathchúlaí láir. Na Corcaígh anois agus scór de dhíth go géar orthu ach arís ana-léamh á dhéanamh ansan an babhta san aige Pat Tennyson ar an imirt agus Henry Shefflin, an duine is ciúine go dtí so dos na cúil na tosaithe. Browne fágtha ina dhiaidh aige Shefflin agus an scór fachta aige. Agus is dóigh liom gurb é Stephen Grehan anois an t-aon amháin ná fuil tar éis scóráil sna tosaithe. Bhuel, sin é an neart is mó atá ag Henry. Cé go bhfuil sé mór agus láidir, tá an-luas ar fad faoi agus ní raibh seans ar bith ag Browne an uair sin mar tá sé i bhfad níos tapúla dó. Agus sin é an rud a chuireann imní ar mhuintir Chorcaí maidir le John Browne. Bhuel, i gcroílár na himeartha, i lár páirce agus sa dá leathlíne buaite glan ar Chorcaigh. Ach go leor ama fós acu trasna fíorsceabhach ansan aige Pat Tennyson. Derek Barrett á cur chun cinn ach Tennyson arís agus go leor ama aige féachaint in airde. Ach Dónal Óg agus atar sna sála ansan ar Dhónal Óg agus seans leis go raibh fear na bPiarsach, Seán Óg Ó hAilpín, ag teanntú ansan leis. An choimhlint arís géar go maith i lár na páirce. Derek Barrett an t-aon tsúile a chéad uair agus an ceann ard arís caite isteach ag Kieran Murphy. Bogtha isteach sa chúinne an bhfuil. Déanta go deas aige siúd thar n-ais go dtí Ben O'Connor agus sin an tríú scór do Chorcaigh inniu. Agus tugaim fé ndeara, Pat, go bhfuil Alan Browne tugtha amach ar an ndaichead slat aige Corcaigh. Sea, tá sé féin agus agus. Kieran Murphy aistrithe le cúpla nóiméad anuas ansin agus tá siad ag iarraidh, b'fhéidir, cosc a chur ar Peter Barry agus sin an fáth is mó. B'fhéidir go bhfuil Murphy ró-óg agus ró-lag dó fós. An buille buailte tré thionóisc ansan aige Pat Tennyson ar Sheán Óg Ó hAilpín agus sé Ó hAilpín is fearr atá ag déanamh do chúlaithe Chorcaí go dtí so. In ainneoin gan dabht go bhfuil cúl faighte aige John Hoyne. Ní hÓ hAilpín gan dabht ach tagaithe chuige fhéinig ón dtionóisc gluaisteáin a bhain dó ansan agus an cinneadh déanta aige díriú ar an iomáint i mbliana. Alan Cummins mar sin agus ceann eile seolta isteach aige, coimeádta istigh agus Ben O'Connor faighte go deas aige O'Connor agus an phointe leis faighte aige fear Bhaile Nua Sheandroma, 2 cheann as a chéile aige siúd agus crot níosa bhfearr ar chlár na scór do Chorcaigh. Sea, dar ndóigh tá siad ag teastáil go géar ó Chorcaigh anois, gach aon scór a fhaigheann daoine cosúil le Ben O'Connor agus na leaids eile mar sin de. Agus caithfidh siad oibriú i bhfad níos níos déine chun na scóranna sin a fháil mar tá, mar a dúirt mé cheana féin, cúlaithe Chill Chainnigh go hiontach maith. Bhuel, 8 bpointe de bhearna eatarthu anois agus an ghaoth ag lagú ábhar anso tráthnóna. Diarmuid O'Sullivan d'iarraidh a bheith cliste leis an bpas. An sliotar faighte thar n-ais aige Cill Chainnigh agus seans aige Andy Comerford. Bhuel, in ainneoin go raibh triúr cúlaí timpeall air, d'éirigh leis Martin Comerford a bhaint amach agus tá an scór faighte aige Comerford a tháinig an tríú ceann aige siúd inniu agus ní dóigh liom go mbeidh fear Chluana róshásta leis fhéinig ansan. Sea, cúl agus 2 chúilín anois faighte ag Comerford agus is annamh go deo a tharlaíonn rud mar sin do Dhiarmuid Ó Súilleabháin mar tá sé thar a bheith mór agus láidir agus an-mhaith mar lánchúlaí ach ní ní féidir leis mórán a dhéanamh faoi mar tá na tá na tosaithe go léir ag Cill Chainnigh ag imirt go maith agus tá an sliotar ag teacht isteach go rialta chucu. John Gardiner ansan a d'iarraidh í a chur chun cinn ach na Corcaígh ag teacht salach ar a chéile agus suaithinseach na cliatháin sa leathlíne an-chiúin ar fad aige Corcaigh, Gerry O'Connor agus Niall McCarthy a bhí an-fheiceálach ar fad sa chluiche leathcheannais. Henry Shefflin agus blúire deas gadaíochta déanta aige siúd, Martin Comerford, Diarmuid O'Sullivan ag teacht i gcabhair ar Chorcaigh ansan mar bhí baol scór eile ann. Trasna na páirce anso agus botún déanta ansan aige Derek Barrett atá tagtha thar n-ais. Sall go dtí an gcliathán so ba chóir dhom a rá Fergal Ryan anois ag glanadh an chinn sin do Chorcaigh ach imithe amach thairis an dtaobhlíne agus brú neamhchoitianta ar chúlaithe Chorcaí ages na tosaithe seo aige Cill Chainnigh. An-bhrú ar fad ar na cosantóirí anois faoi láthair, an-bhrú ar fad orthu agus rinne Fergal go han-mhaith an babhta san chun an liathróid a ghlanadh amach. Cé go bhfuil sí imithe thar an dtaobhlíne, is cuma faoi sin, rinne sé go han-mhaith ar fad. Rinne sé sórt leath-bhlocáil ar Henry agus ansin fuair sé an sliotar agus ghlan sé amach é. Bhuel, Pat Tennyson chun an poc sleasa so a thógaint agus an lánchúlaí ag cinntiú ansan ná beadh aon teacht aige Martin Comerford air sin. Bhuel, Cody, dúirt sé roimis an gcluiche go mbeidís amuigh chuige ar fad agus de bhrí fírinne an scéil á insint aige, bhí deimhnitheach de san. Anois Tennyson buailte go deas chun cinn aige siúd. A pháirtí i lár na páirce, Derek Lyng, fear a bhuaigh a athair John Lyng Sraith Náisiúnta na hIománaíochta i 1976 le Cill Chainnigh nuair a tháinig sé isteach mar ionadaí d'Eddie Keher sa chluiche ceannais agus an chéad scór faighte aige Lyng do fhéinig inniu. Ó sea, rinne sé go hiontach maith agus caithfidh tú cuimhniú ar rud amháin, tá na leaids seo ag iarraidh áiteanna a fháil ar an bhfoireann don chraobh agus caithfidh siad gach aon iarracht a chur isteach ins na cluichí go léir anseo chun na daoine eile a choimeád as an bhfoireann, mar a deirtear. Agus cuimhnigh go bhfuil Brian McEvoy thar n-ais ó thréimhse fionraíochta 12 sheachtaine agus bheadh sé siúd, b'fhéidir, ag súil le áit i lár páirce nó b'fhéidir sa líne leath-thosaigh ach seans aige Corcaigh anois ar an gcúl a dh'fháil agus é faighte go gleoite ansan aige Eamonn Collins. Bhuel, do bhris sí anuas ach nach snasta mar a chríochnaigh sé í. Ó sea. Tháinig sé chuige go héasca, ceart go leor. Bhris sé síos eatarthu agus tháinig Collins isteach air. Agus tá Collins tar éis roinnt mhaith de chúlanna a fháil i rith na sraithe. Fuair sé 3 chúl in aghaidh Uíbh Fhailí sa chluiche a bhí eatarthu ansin agus seo é ceann álainn ansin. Chríochnaigh sé go gleoite é, ní raibh seans ar bith ag an gcúl báire. Bhuel, tá blas na craoibhe air seo, bí deimhneach mar chluiche slua mór, lá gréine agus fód tirim, na Corcaígh ag teacht, dúbailt scór anois, 2 8 le 1 4, Ben O'Connor ag buachtaint an chinn sin, an corrmhéar caite dhó aige, O'Connor ag baint na sála ansan de Mullally is dóigh liom ach é glanta amach aige fear Chill Chainnigh, in airde le Alan Cummins san aer, an camán caillte, an bhróig leis, gabh leis caillte agus calaois déanta aige Cill Chainnigh agus Philly Larkin agus léine nua curtha aige siúd ag teacht isteach thar n-ais ach Pat tá seo thar a bheith taitneamhach mar chluiche. An-thaitneamhach ar fad, mar a dúirt tú. An aimsir go maith agus an fód tirim agus Philly tagtha ar ais isteach. Rinne, rinne Barry calaois ansin, rinne sé teagmháil ar an sliotar ar an dtalamh agus sin é an fáth go bhfuil poc saor ann. An ceantálaí mar sin, Alan Browne, ag titim beagán gearra agus glanta amach go dtí an gcliathán thall ag James McGarry. Seán Óg Ó hAilpín anois ar dheis i líne leathchúil na gCorcaíoch. John Gardner, fuair sé 2 scór sa chluiche leathcheannais, tá an chéad cheann fachta ag an ógánach do Shainnigh agus tá na Corcaígh ag teacht de réir a chéile. An-scór ar fad ansin ón leaid óg Gardner. Ní raibh sé ach ina mhionúr anuraidh agus tá sé ag déanamh go maith ansin. Agus feicim go bhfuil Timmy McCarthy réidh ar an taobhlíne chun teacht isteach. B'fhéidir go bhfuil siad ag smaoineamh ar leaids beagáinín níos láidre a thabhairt isteach. Bhuel, anseo fé spalpadh gréine in Durlas Éile, Cill Chainnigh agus Martin Comerford, Diarmuid O'Sullivan chun cinn i mbabhta soir is fear mór Chluana ag glanadh an tsliotair chun cinn. Collins, breis misnigh anois ag fear Fhánaithe na Gleanna agus Valley Rovers atá ansan seachas Glen Rovers. Collins isteach íseal ach ar dheis agus ar fóraoil. Bhuel, fuair sé cúl iontach cúpla neomat ó shin, cúl atá tar éis Corcaigh a spreagadh agus a dhúiseacht agus Bertie Óg beagán níosa shásta anois ná mar a bhí cúpla neomat ó shin. Sea, dar ndóigh, níl ach sé chúilíní eatarthu faoi láthair, Corcaigh ag teacht chun cinn anois. Trasna na páirce ag Derek Lyng agus Andy Comerford tar éis Seán Óg a shá sa drom ansan. Bhuel, neosfaidh an cluiche seo mórán do Bhrian Cody agus gan dabht do Bhertie Óg Murphy. Agus daoine ann a cheapann gur fearr a bheith ag traenáil um an taca seo bliana ach níl aon teorainn le cluiche agus cluiche dian chomh maith. Tiomáinte i gcoinne na gaoithe ag an lánchúlaí ach an-ghreamú go deo san aer ansan ag Richie Mullally. Bhuel, é siúd ag faire go géar ar imeachtaí. Is mó cluiche maith feicthe aige, táim deimhneach, ach tá seo, bhuel, an chuma ar pé scéal é go mbeidh sé an-mhaith agus an-choimhlint ann siar amach go heireaball. Glanta amach aige Michael Kavanagh agus Derek Barrett buaite aige siúd ar Pat Tennyson. Anois ceann ard, fear Chluana ag cúl agus an ghrian ag teacht salach air b'fhéidir Stephen Grehan do Chill Chainnigh ach tá san ábhar beag ar dheis agus ar fóraoil. Sea, b'fhéidir gur chaill, b'fhéidir gur chaill O'Sullivan an ceann sin sa ghrian, b'fhéidir, ach nuair a thit sé síos bhí, bhí Grehan ag teacht isteach go tapaidh agus ba cheart dó é a chríochnú. Is é Grehan an t-aon amháin ná fuil tar éis scóráil i measc na dtosaithe agus is cinnte anois go bhfuil an taoide ag casadh ábhar i lár páirce ansan. Agus an bhfuil cárta buí le bronnadh anseo? Níl. An t-ainm curtha isteach aige Michael Wadding agus fé mar is gnách idir na foirne seo, an cluiche ana-ghlan go deo ach ana-dhian i rith ansan. Anois Gerry O'Connor agus tá an t-aicsean déanta aige Gerry agus sin é an tarna scór aige siúd inniu. Sea, dar ndóigh, an bearna ag laghdú an t-am go léir. Bhí 9 chúilíní eatarthu, anois níl ach 5 agus dar ndóigh Corcaigh ag feabhsú agus ba cheart dóibh gach iarracht a dhéanamh anois chun an bearna a laghdú níos faide fós. Bhuel, 8 neomat agus pé soicindí breise a imreofar le dul sa chéad leath seo. Agus ceann eile tiomáinte isteach, Fergal Ryan. Níor mhór dó bheith cúramach le rudaí mar sin ach d'éirigh leis agus Seán Óg Ó hAilpín, an fear curtha dhe aige Seán Óg agus í seolta suas i dtreo Kieran Murphy. Ana-léimt aige Murphy ach sé Noel Hickey, fear Dhún Iomagáin a thugann leis an sliotar. Síos chomh fada le Shefflin agus an fear maith fachta aige Shefflin go dtí so ar John Browne san imirt pé scéal é. Agus ar deireadh thiar, Michael Wadding chun an ceann so a chaitheamh isteach idir na foirne. 40 bliain ó bhuaileadar so go deireanach lena chéile i gcluiche ceannais na sraithe níl anseo ach tarna uair riamh do san a tharlúint. Agus bearna mór groí ar aghaidh an chúil amach ach dhein Ryan go maith. Fachta ag an dtógálaí Andy Comerford siar go dtí an bhfear lár páirce Derek Lyng, fear a bhfuil scór amháin fachta cheana féin aige ach tá sin imithe ar chlé agus ar fóraoil. Sea, dar ndóigh, ceapaim go bhfuil cúlaithe Chorcaí socraithe síos i bhfad níos fearr ná mar a bhí siad sa chéad bhabhta den chluiche seo. Tá na cúlaithe sna cúinne, sa chúinne athraithe acu, tá an rud céanna déanta acu leis na leathchúlaí, tá Barrett ar ar chlé anois agus tá Seán Óg Ó hAilpín ar an gcleite, ar an gcliathán eile ansin ar dheis. Now, faoi mar a dúirt mé, tá Timmy McCarthy á ullmhú chun teacht isteach. B'fhéidir gur gur mhaith leo beagáinín imreoirí, imreoirí níos láidre a bheith acu ar an bpáirc ná mar atá. Bhuel, sé Jerry O'Connor go raibh a shúil ag cur as dó is dóigh liom ach deireann sé le Con Murphy an gort a dh'fhágaint, go bhfuil sé ceart go leor. Agus le 5 nó 10 neomat anuas na Corcaígh ag déanamh i bhfad níosa bhfearr. Iarracht Alan Cummins leathbhlocálta agus Kavanagh ag déanamh go hiontach ar fad. Giorraíonn sé an greim ar an gcamán ach ón dtaobh eile Wayne Sherlock gan í curtha chun cinn go rómhaith aige Wayne agus Pat Tennyson ag cur Chill Chainnigh ar an ionsaí babhta amháin eile agus éiginnteacht arís i measc líne lánchúil na gCorcaíoch agus Martin Comerford, fear a fuair 1-4 sa chluiche leathcheannais agus tá 1-3 is dóigh liom anois fachta aige sa chéad leath seo. Gan dabht ar bith tá Comerford ag déanamh go hiontach, go hiontach ar fad. Agus cé nach bhfuil sé chomh han-láidir sin, tá sé ard agus tá an-scil ar fad aige agus rinne Grehan go maith chun an pas a thabhairt dó agus ní raibh amhras ar bith ina cheann aige ach an sliotar a chur thar an dtrasnán ansin. 1-3 aige Martin Comerford sa chéad leath dhó fhéinig mar sin agus scór mór groí aige Cill Chainnigh 2-9 agus 5 neomat fós le dul. Agus gan aon rian fós de chárta buí agus nach mar sin is fearr é. Beidh Cill Chainnigh ag imirt i gcoinne Uíbh Fhailí, Pat, i gceann chúig seachtaine mar sin i gCraobh Laighean anseo is dóigh liom i nDurlas Éile. Agus briseadh deas gan dabht acu, chúig cinn de sheachtainí chun a bheith ag ullmhú. Tá cuma an-mhaith ar Chill Chainnigh inniu ar aon nós. Beidh an-jab le déanamh ag Uíbh Fhailí chun iad a bhualadh. John Hoyne trasna go dtí Andy Comerford. Ach an babhta san John Gardiner, an fear óg ós na Piarsaigh, ag déanamh an bhirt air siúd. Babhta amháin eile Barry ag déanamh ar fheabhas ar fad ansan i lár na gcúlaithe agus ceann mór ard ag tuirlingt istigh ach imithe ar chlé agus ar fóraoil. Agus Timmy McCarthy, dhealródh sé, ag ullmhú anois chun teacht isteach do Chorcaigh, fear Chaisleáin Uí Liatháin, agus tá John Gardiner ag teacht go dtí an dtaobhlíne, an fear óg, fear na bPiarsach, a fuair pointe amháin ceart go leor sa chéad leath ach gá le breis toirt, b'fhéidir, agus breis tíogair i lár na páirce. Agus leis, b'fhéidir, fear a dh'ionsódh na cúlaithe. Rinne Gardiner maith go leor agus beidh lá eile aige. An ghabháil arís ansan aige John Hoyne agus curtha chun cinn níos mó aige Cill Chainnigh. Botún aige Seán Óg Ó hAilpín agus na Corcaígh fós ag iarraidh í a ghlanadh agus sin dhá sheans nó trí anois a bhí acu agus fir ar fuaid na páirce saor aige Cill Chainnigh. Seo é Stephen Grehan. Agus, bhuel, chuir sé cor coise fé fhéinig an babhta san is tá an imirt blocálta aige Alan Cummins. Anois, Niall McCarthy nach bhfuil feicthe in aon chor againn sa chluiche seo. Agus cuid de mhuintir Chill Chainnigh míshásta leis an gcinneadh sin. Bhraitheadar go raibh greim scrogaill aige McCarthy b'fhéidir ar Richie Mullally. Bhuel, dar ndóigh, is féidir gach sórt argóint a dhéanamh ansin. Bhí, bhí McCarthy chomh ciontach leis an, leis an, an bhfear as Cill Chainnigh an babhta san. B'fhéidir gur cheart dó é a chaitheamh isteach. Bhuel, tá Stephen Grehan, chonaiceamar 2 shoicind ó shin ag titim chun na talún agus n'fheadar an bhfuil an teannán gortaithe aige sa bhlúire imeartha san dó. Grehan gan dabht. A raibh mí-ádh an domhain air cúpla bliain ó shin, d'imir sé gach aon chluiche sa chraobh nó go mb'in cluiche ceannais na hÉireann amach agus ansan chinn sé ar chluiche sacair a dh'imirt agus ní déarfaimid a thuilleadh ach gur fágadh den bpáirc é agus do b'é John Hoyne a tháinig isteach ina ionad sa chluiche ceannais agus cúl fachta anso inniu aige Hoyne. Do thriúr dearthár a bhíonn ag imirt le. Leis an nGnáth ag Baile Uí Chaoláin. Sin seolta isteach i dtreo an chúil agus arís míchinnteacht i measc na gcosantóirí. Gerry O'Connor a d'iarraidh í dh'ardach ach sé Richie Mullally, deartháir Phaddy, ar deireadh a ghlanann amach an ceann san amach thairis an dtaobhlíne. Agus neomat amháin atá fógartha a bheidh sa mbreis againn ag deireadh imeartha sa chéad leath seo. An phoc sleasa aige Seán Óg Ó hAilpín agus gan aon túinseáil fén spéir fachta ag Alan Browne inniu. N'fheadar bhfuil aon cheann buaite san aer aige. Anois Kieran Murphy istigh ar imeall na cearnóige agus do dhein an lánchúlaí go diail ansan Noel Hickey. Chinnibh sé fear óg Charraig Tuathail amach ansan agus thug san seans do James McGarry istigh. Cosantóirí seo ana-theann go deo aige Cill Chainnigh. Anois Grehan fós bacach agus é ar leathchois anois gan aon chamán ach chomh beag aige agus déarfainn go gcuirfeadh sé ionadh orm dá dtiocfadh Grehan amach don tarna leath. Déanta go maith ansan aige Cill Chainnigh agus Henry Shefflin ag comhrac ach John Browne a bheidh cáilithe mar fhiaclóir go luath anois ag glanadh an chinn sin agus suaithinseach ná fuil faic feicthe de Eddie Brennan le tamall anuas sa chluiche seo. Grehan anois ar leathchois. Bhuel. Socraíonn sé gan aon rith a dhéanamh agus an fachta istigh aige Martin Comerford ach san amuigh ar dheis agus ar fóraoil aige an bhfear go dtugtar Gorta air. Sea, tá sé gortaithe gan dabht. Níl ach cúpla soicind fágtha b'fhéidir ach tá Cill Chainnigh ag iarraidh fear ionadaí a chur isteach ina áit. Ach caithfimid moladh a thabhairt do John Browne, tá sé ag éirí go maith anois, tá ag éirí go maith leis. Tá an neart aige chun dul i gcoimhlint le Shefflin sa bhabhta sin den, sa ghné sin den chluiche. Agus cé go bhfuil na himreoirí go léir, na tosaithe go léir do Chill Chainnigh ag imirt go maith, b'fhéidir go bhfuil, go bhfuil roghnóirí Chill Chainnigh ag súil le beagáinín níos mó ó Henry faoi láthair. Bhuel, do chonaiceamar an t-athrú déanta aige Cill Chainnigh sa mhéid is go bhfuil Kevin Power tagtha isteach in áit Stephen Grehan a ghortaigh é fhéinig ansan agus gan aon sliotar istigh aige Dónal Óg de réir dealraimh agus cuirfidh Henry ceann isteach chuige anois. Bhuel sin é an gortú a bhain do Stephen Grehan ansan agus tá's ag Dia go bhfuil go leor tosaithe gortaithe ar Chill Chainnigh i láthair na huaire. D'imir DJ Carey, a deirtear liom, cluiche dá chlub coicíos ó shin agus sin ábhar misnigh dóibh. Ach Charlie Carter gan é fuinte go leor fós. Gortú a chuir as dó súd agus bhí sé beagáinín níosa dhéanaí ná an chuid eile acu ag traenáil. Pé scéal é, Alan Browne anois agus Peter Barry ag stracadh as ansan. Calaois déanta aige Peter Barry agus sin an deireadh le druidim le deireadh an chéad leatha. B'fhéidir gurb é seo an seans deireanach aige na Corcaígh ar scór a dh'fháilt. Sea, sé chúilín eatarthu an t-am go léir agus ba mhaith le Gerry O'Connor an bhearna sin a laghdú beagáinín níos mó roimh leath ama. Bhuel, níor bhuail sé i gceart í ach do bhain sí an sprioc amach ceart go leor. Trí cinn inniu aige Gerry O'Connor anois agus an bhearna san laghdaithe beagáinín beag eile aige. Bhuel, tá an fheadóg séidte aige Michael Wadding ag deireadh an chéad leath sa chluiche ceannais seo, cluiche ceannais na sraithe sraith náisiúnta Allianz agus tar éis dianchoimhlint sa chéad leath sin, siad Cill Chainnigh a théann isteach agus iad beagáinín beag chun cinn ach ana-theacht aniar déanta aige Corcaigh sna 10 neomataí deireanacha sa chéad leath. Ach níl aon amhras gur cluiche é seo a bhfuil an bua ag teastáil ón dá fhoireann. Agus na bainisteoirí, bhuel, beidh cúis gearáin b'fhéidir aige Bertie Óg ar shlí ach Brian Cody sásta go maith ag ceann scríbe sa chéad leath agus sé an scór ná Cill Chainnigh 2-9, Corcaigh 1-7. Go raibh maith agat. Sea, anseo liom tá Seánie McCraith. Seánie, that was tough going. First 15 minutes you were blown away, weren't you? We were, Micheál. I suppose Kilkenny are like that when they get into a, a bit of rhythm. They got fantastic scores. Eddie Brennan was flying in the corner. I think Wayne Sherlock now has maybe tightened up a little bit. Um, you know, it's a bit disappointing for Cork with the start, but I think Eamon Collins got a good goal, and slowly but surely we were eating into their lead. And 5 points isn't too bad at half time. Yeah, it was 10 at one point, like, and it looked as if it was all over. Yeah, it did, but I don't know, we've been playing well in training, it was a surprising start, really, I suppose. Fergal is flying at the moment, Fergal Ryan, but Eddie Brennan's just on his game, and he was instrumental in a lot of scores, and Shefflin got a couple of the scores and set up a couple of the scores, but slowly but surely, our fellas won a few frees, Jerry O'Connor got into the game, Brown started throwing himself around, and I think 5 points is a very close lead, a lead that we can cut down during the second half. Okay, happy enough so the way things are going here? Yeah, we see where the second half goes now. All right, okay, thanks Seánie as starting ansan. Okay, sin é an scéal mar sin, 5 chúilíní idir na foirne, Beimid ar ais libh ag caitheamh súil ar na himeachtaí móra go léir ón gcéad leath sin. Agus cloisimid rogha spóirt Ken McGrath é sin go léir ag teacht tar éis an bhriseadh. Paramount, you can get this solid pine bed, including mattress, with this solid pine wardrobe, this solid pine chest of drawers, and these solid pine bedside lockers for only €749. Paramount, probably the best furniture in Ireland. He knows it's coming. He knows he must swallow his fear along with the salt water. He must find something deep within himself. Something extra. Because it's a hell of a wave. That big, cold wave. Guinness. Extra cold. Believe. There's so much more you can do now that we're stronger. Like getting your mortgage where more people get theirs. Permanent TSB, the bank you can get on with. At Superquinn, the New World Wine Sale is now on. We have 80 wines from Australia, New Zealand, California, South Africa, Chile and Argentina, all at very special prices. Come into Superquinn today and get the very best New World wines at out-of-this-world prices. Superquinn, make every day special. For many years, we have enabled primary school children achieve their sporting dreams from their early days through to the highest level in the Allianz Football Leagues and the Allianz Hurling Leagues. Allianz, the power on your side. Savor the original breakfast taste of country-style foods. Make our sausages, rashers and puddings your goal every morning. Country-style foods. Start the day the traditional way. Good God Almighty. Move to the rhythm. Do you dream of a car that helps you master any situation? Turn it up! We build your car, the all-new Opel Vectra, with interactive driving system. Dad, are you dreaming? Control for all the right reasons. The all-new Opel Vectra. Opel. Fresh thinking, better cars. Carachtair, samhlaíocht agus anam á thabhairt chun beatha i gCartoon Saloon ach cén chaoi. Úireacht smaointe, obair chruinn agus foighid. Ealaíonta na gCartún ar Bheochan Dé Máirt ag 8. The greatest one hurling would be with Tipperary in '98. It was our first kind of proper win, and the championship down Páirc Uí Chaoimh, 40,000 that, and it was a great lift for Waterford hurling. It got kind of the hurling back up in the county and the city. It was probably the best year we had so far. Dan Shanahan, a great catch. He's got a man inside him, Ken McGrath. Shanahan has the confidence to go for a big, big score. The dynamic Decies have done it. Sea, bhuel, sin rogha spóirt Ken McGrath ansan. Seo iad na staitisticí ón gcéad leath. Cill Chainnigh chun tosaigh, 2-9 le 1-7, 5 chúilíní idir na foirne. Pocanna saora géillte ag Cill Chainnigh, 12 cheann buaite ag Corcaigh. Deiseanna curtha ar fóraoil, 7 gcinn ag Cill Chainnigh agus níl Corcaigh i bhfad uathu ach an oiread agus fé mar a léiríonn sé nach bhfuil aon chárta buí nó dearg bronnta ag Michael Wadding. Cluiche breá spórtúil freisin. Sea, Dónal O'Grady tar éis 15 nóiméad anseo, bhíomar ag ceapadh b'fhéidir go raibh an cluiche thart. Bhuel, bhí an cuma sin air cinnte, a Mhíchíl. Thosaigh Cill Chainnigh go hiontach, bhí luas a imeartha chomh géar, chomh tapaidh is a bhíonn siad sa chomórtas i rith an tsamhraidh agus bhí Corcaigh beagáinín caillte ag an am san. Bhí, ach go háirithe i measc na gcúlaithe. Caithfimid súil anois ar roinnt des na míreanna ón gcéad leath sin. I dtosach, is dócha, an chéad pointe le tógaint suas anseo, Eddie Brennan agus é ag déanamh scrios ar Fergal Ryan, nach raibh? Bhuel, cinnte, fuair sé an chéad liathróid agus nuair a chaith sé, d'imigh sé ó Fergal Ryan agus thug sé ceann breá ag dul isteach ansin arís agus chruthaigh sé cúl ansin. Cé go raibh mórán le déanamh ag Martin Comerford, thóg sé go han-éasca ach ag an am san bhí Fergal Ryan i dtrioblóid ach sin é an cúl arís ag Martin Comerford ach d'oibrigh roghnóirí Chorcaí ana-thapaidh ansan. Seo é ag teacht arís anois, Ryan, yeah, déanann sé an rud ceart ansin. D'fhan sé soicind amháin, rith sé thar an tackle agus fuair sé an cúl ach ana-thapaidh ó roghnóirí Chorcaí, d'athraigh siad na taobhanna ansan ag tabhairt Wayne Sherlock trasna ar Eddie Brennan ach bhí siad i dtrioblóid ar an dtaobh sin den pháirc cinnte. Seo an chéad scór ansan, sea, ag Gerry O'Connor. Anois agus faigheann Ben O'Connor é measaim ón dtaobh agus cuireann sé thar an trasnán é agus bhí sé sin ag teastáil go géar ansan ó Chorcaigh ach Ag an am sin bhí ar Chorcaigh, yeah sin Gerry ansan ag fáilt an cúilín ansan, bhí ar Chorcaigh oibriú go dian dícheallach chun aon scór d'fháil, bhí Cill Chainnigh ag fáilt go héasca é a dhéanamh ag an am eile, Noel McCarthy ansin, an-bhrú air fiú amháin agus fuair sé ceann deas. Anois seo an dara cúl, an ceann a chruthaigh Andy Comerford do John Hoyne. An-ruathar ar fad ag Andy, nach raibh? Bhuel, Andy Comerford, bhí sé ag déanamh scrios ó thús an chluiche sa chliathán ansan ar chlé agus an-réidh agus an-fhís ansin chun féachaint cá raibh John Hoyne ansan agus nuair a fuair sé, bhuel, cúl iontach, ní fheicfidh tú ceann níos gleoite ná san. Bhí sé láidir, bhí sé tapaidh agus cruinneas an phas ag an deireadh, bhí sé ar fheabhas ar fad do dhuine a bhí ag dul thar lánluas ansan ach Cill Chainnigh faoi lán tseoil. Chuir Corcaigh Seán Óg trasna air agus dar ndóigh Henry Shefflin anso ag rith ó John Browne agus cúilín breá eile. Ach Corcaigh i dtrioblóid go mór ag an am san, cuireadh Seán Óg Ó hAilpín trasna ar Andy Comerford agus stop sé sin é beagáinín. Ciarán Murphy istigh ansin ar an ar an gcearnóg agus pas ansan do Ben O'Connor don chúilín ach Corcaigh ag fáilt an-deacair na scóranna d'fháil. Cill Chainnigh ag an lámh eile. Seo Derek Lyng ag dul tríd arís ansin agus bhí siad ag fáilt an spás chun rith tríd, ní raibh éinne ag teacht amach ina coinne. Martin Comerford ag déanamh raic ar imeall na cearnóige ach as an ngorm mar a déarfá ansan Eamon Collins ag teacht. Corcaigh as an gcluiche, fuair sé an cúl agus Corcaigh ar ais isteach ann. An mbeidh Collins ann an dóigh leat don samhradh? An é seo an sórt duine atá á lorg ag Bertie Óg? Bhuel, níl fhios agam. Ag an am san, dar ndóigh, bhí Philly Larkin imithe ón imirt, bhí sé gortaithe agus rith Collins tríd ansan ach nuair a fuair sé an seans do ghlac sé agus do fuair sé cúl iontach ach thug sé Corcaigh ar ais isteach sa chluiche agus ó shin fuair siad cúilín eile ó John Gardiner san, duine nach raibh ag déanamh go maith san imirt ginearálta agus chaill sé áit níos déanaí ach Cill Chainnigh ana-sheansanna ansan, Martin Comerford arís, right, ag glacadh na seansanna go réidh, gan mórán trioblóid orthu, gan mórán bhrú agus bhí an cuma ar an scéal i gcónaí ansan le Cill Chainnigh nach raibh le déanamh acu ach cúpla pas a chur le chéile agus bhí scór acu. Corcaigh ar an láimh eile, bhí orthu oibriú ana-dhian ar fad chun aon scór d'fháil. Labhair liom mar gheall ar Martin Comerford agus Diarmuid O'Sullivan mar tá 1-3 faighte ag Martin Comerford agus rith an ráis leis anseo ag an bpointe seo. Bhuel, cinnte, ach dar ndóigh tá an soláthar ag teacht isteach. Rud a thug mé faoi deara ansan, bhí líne leathchúil Chill Chainnigh, bhí siad go mór, we'll just say, chun tosaigh ar an líne ag Corcaigh. So bhí liathróid breá ag dul isteach go dtí Eddie Brennan agus Comerford ach é sin ráite, bhí Diarmuid O'Sullivan i dtrioblóid. Dar ndóigh bhí an gaoth láidir ag Cill Chainnigh chomh maith ach b'fhéidir agus caithfidh go mbeidh scéal eile ag an dara leath because má leanann sé ar aghaidh mar seo, bhuel, críochnóidh sé i bhfabhar Chill Chainnigh go mór. Bhuel, b'fhéidir go bhfeicfeoimid Diarmuid O'Sullivan difriúil sa dara leath. Anois, comórtas agus tá deis agaibhse sa mbaile cóip de leabhar nua Justin McCarthy, Hooked, a bhuachaint. Sa dara leath, roghnaigh do Man of the Match, laoch na himeartha. Cuir téacs chugainn ar 0 8 6 3 6 5 1 9 6 5 agus má aontaíonn Dónal O'Grady agus Pat Fleury le do rogha, beidh do ainm sa hata agus gheobhaidh tú amach oíche amárach ar Ard San Aer an bhfuil ceann de sé chóip atá againn de leabhar Justin McCarthy buaite agat. Cloisfimid a thuilleadh fé sin b'fhéidir i rith an dara leatha. Labhraíomar ar thaobh amháin na páirce fén gcoimhlint idir Martin Comerford agus Diarmuid O'Sullivan. Ar an dtaobh eile den bpáirc is fíorbheagán atá Alan Browne ag fáil ó Peter Barry. Bhuel, chun cothrom na Féinne a thabhairt d'Alan Browne, ní raibh sé ag déanamh ró-olc istigh ar an gcearnóg ach bhí air teacht amach mar ní raibh Kieran Murphy ag fáilt aon rud i gcoinne Peter Barry. Bhí Peter Barry ag glanadh suas gach rud ansin i lár baill agus bhí orthu Browne a thabhairt amach ansan chun saghas stop a chur leis an ionsaí. D'éirigh leis 50% de mar sin de. Tá líne leathchúil Chill Chainnigh fós ar bharr a réime ansan ach ar a laghad do laghdaigh Alan Browne an saghas tionchar a bhí ag Peter Barry sa chéad leath. But dar ndóigh tá siad i dtrioblóid anois istigh ar imeall na cearnóige tá an fórsúlacht imithe. Agus ag féachaint ar an taispeántas a bhí ag tosaithe Chill Chainnigh ansan sa chéad leath, is muna mbeadh Charlie Carter agus DJ Carey ar ais don samhradh, ag féachaint ar an dtaispeántas anso inniu, ní bhraithfidís uathu na marcaigh iad, an dóigh leat? Bhuel, agus é sin ráite, dar ndóigh, tá Corcaigh i lár na páirce agus bhí siad an-lag don chéad leath, so bhí an liathróid ag teacht isteach go flúirseach agus tá sé sin ana-thábhachtach dar ndóigh do aon tosaí. Bhí siad ag fáil, b'fhéidir, liathróid 60, 40 in ionad 50, 50, so mar sin féin bhí an buntáiste acu i gcónaí ach, ach é sin ráite, d'fhéach siad an-ghéar ar fad. Bhí siad ag gluaiseacht agus bhí mórán bogadh istigh ansin, istigh leis an líne 14 slat ansin. Bhí siad ag, ag rith anso is ansúd agus ag tabhairt trioblóide do na cúlaithe Chorcaí agus sin rud, dar ndóigh, aon tosaí in aon chor, má bhíonn gluaiseacht agus má bhíonn fórsúlacht fúthu, is deacair iad a cheansú ansan. 35 nóiméad fágtha agus foireann Chill Chainnigh ag déanamh a slí amach ar an bpáirc le Corcaigh amuigh ann cheana féin, Dónal. Aon slí ar ais ag Corcaigh anois agus an ghaoth sin, cuimhnímid, ag tacú leo sa dara leath. Bhuel, tá an ghaoth leo. Thosaigh siad sa chéad chúig nóiméad ag bualadh na liathróide ar an talamh, caithfidh siad é sin a dhéanamh sa dara leath. Alright, go raibh maith agat. Ok, na foirne amuigh ar an bpáirc mar sin, ar ais linn don dara leath chuig Brian Tyers agus Pat Fleury. Sea, na foirne ar an bpáirc agus gan aon athrú déanta ages na foirne don tarna leath seo agus tosnóidh Corcaigh ansan i lár na páirce le Timmy McCarthy agus Alan Cummins an tarna leath seo ach é suaithinseach sa chéad leath sin go bhfuair Cill Chainnigh 2-9 ón imirt gan aon scór fachta ó phoc saor ná faic acu agus sin ana-chomhartha go deo gan dabht ar aon aonad tosaigh agus an ghaoth sin ag tacú anois. Leis na Corcaígh sa tarna leath, Dónal Óg Cusack tagtha amach agus caillte aige siúd. Do b'ionadh liom gur tháinig sé amach in aon chor mar go raibh Fergal Ryan ansan ach glanta amach anois ag an mbáireoir síos fan an chliatháin, Browne fós ansan ar an ndaichead slat agus Eamon Collins istigh agus n'fheadar ab é Collins anois an lán tosaí. Tá Kieran Murphy sa chúinne ar dheis aige Corcaigh sa líne lántosach. Bhuel, an rud is annamh is iontach, botún aige Peter Barry ach buaite thar n-ais ansan aige. Fergal Ryan ag bualadh an tsliotair anuas ansan agus Diarmuid O'Sullivan, bhfuil sé amuigh sa líne leathchúil, tá go deimhin, leathchúlaí láir anois is ea Diarmuid O'Sullivan agus tá John Browne paitnithe isteach mar lánchúlaí agus sin athrú suimiúil. Sea, athrú ana-shuimiúil. Chonaic mé sin nuair a tháinig siad amach ar an bpáirc. Agus is cosúil go bhfuil Corcaigh chun gach aon rud atá acu a chaitheamh ag Cill Chainnigh sa darna leath seo. Tá a fhios acu go bhfuil rudaí, níl rudaí chomh dona is a cheapfá. Bhí naoi chúilíní eatarthu, níl anois eatarthu ach cúig. Sé cinn de sheansanna curtha amú ag Corcaigh go dtí so sa chluiche mar sin agus, bhuel, ná bí ag caint ar bheirt mhór, Diarmuid O'Sullivan agus Henry Shefflin, agus má thagann cúpla ceann. As an aer anuas chucu san, ba cheart go mbeadh an-choimhlint go deo ann agus tá coimhlint anseo leis. Cliathánach i lár na páirce buailte aige Shefflin. Isteach chomh fada le John Hoyne agus ana-bhualadh go deo buailte aige Fergal Ryan ar Hoyne. Na Corcaígh anois agus sprid breise iontu. Tennyson ansan agus é siúd séidte amach aige Alan Cummins agus táim deimhneach go bhfuil a athair áit éiginteach sa tslua, Frank Cummins a bhuaigh an tsraith náisiúnta seo cheithre n-uair, 3 n-uaire le Cill Chainnigh, 82, 83 agus 1976. Dar ndóigh níl cúlaithe Chorcaí chun seasamh amach ó na thosaithe sa leath seo ar aon nós. Iad á bhualadh go trom, go féaráilte ag an am chéanna. Tá sé go diail ar fad mar chluiche agus mar choimhlint anois. Gerry O'Connor smeachadh álainn ansan aige JJ Delaney ach ceann caite isteach i dtreo an chúil aige Timmy McCarthy, fear Chaisleán Uí Liatháin agus anois níl eatarthu ach na cheithre cinn. Sea, mar a dúradh sa chéad leath, bhí an bearna ag laghdú beagáinín an t-am go léir ansin roimh ag teacht chun leath ama agus sin toradh a gcuid oibre ansin istigh sa seomra feistis. Tá siad suas chuig an imirt, níl dabht ar bith faoi sin. O'Sullivan ag buachtaint san aer, isteach go dtí Niall McCarthy. Ben O'Connor go maith chun cinn ar Mhichael Kavanagh an uair sin ach an pas imithe amach thairis an dtaobh líne agus sin fear a bhfuil atá tar éis dul i bhfeidhm ortsa go mór Pat sa chéad leath, Michael Kavanagh. Ó gan dabht, ara, imreoir an-néata agus an-shlachtmhar ar fad agus. Glanann sé suas a lán des na rudaí dainséaracha a bhíonn ag titim amach ar imeall na cearnóige ansin do Chill Chainnigh. Tógtha as an aer aige Alan Browne ach do bhuail sé fé dheithneas í agus bhí níos mó ama aige ná mar a cheap sé is dóigh liom agus dhá cheann anois curtha amú sa tarna leath aige Corcaigh agus pé ní a dúirt Bertie Óg leo ag leath ama tá feabhas mór dulta ar chúrsaí. Sna cheithre neomant mar sin atá imeartha sa tarna leath. Na pocanna amach ábhar beag níos giorra aige McGarry ach arís John Hoyne agus é ag gabháil an tsliotair san aer. Isteach anois go dtí Martin Comerford. Ana-bhlocáil aige Wayne Sherlock do Chorcaigh. Anois má ritheann leis í a ghlanadh, an bheart déanta aige Sherlock agus liúire ceart aige muintir Chorcaí sa tseastán. Fachta anseo anois aige Gerry O'Connor, laoch na himeartha sa chluiche leathcheannais. Alan Browne, féachann sé siúd isteach i dtreo an chúil agus í imithe oiread na frí ar dheis agus ar fóraoil. Dhá cheann caillte anois ag Alan as a chéile. Ach dar ndóigh, feabhas an-mhór ar fad tagtha ar stíl imeartha Chorcaí anseo sa darna leath. Ag dul isteach go dtí an imirt i bhfad níos tufáilte agus bhí seans ansin ag Comerford chun cúilín a fháil. Bhí seans aige freisin pas a thabhairt d'Eddie Brennan agus níor thug sé. Buaite i lár na páirce aige Alan Cummins agus é imithe chomh fada anois le Niall McCarthy. Ó, scil ana-dheas ag an ógánach Kieran Murphy ach lag-iarracht ceart aige Timmy McCarthy agus na Corcaígh b'fhéidir ag bualadh an tsliotair an leathshoicind sin ró-thapaidh b'fhéidir. Sea, tá siad thar a bheith dícheallach chun an, chun an cluiche seo a bhuachaint, níl dabht ar bith faoi sin, agus b'fhéidir go bhfuil beagáinín, you know, tá siad ag, ag bualadh an sliotar beagáinín ró-thapaidh b'fhéidir faoi láthair. Ach ag an am céanna tá, tá siad i gceannas ar an chluiche faoi seo. Tá an tsraith buaite aige lá ar bhfad imreoirí Chorcaí 1998, bliain sula mbuadar cluiche ceannais na hÉireann gan dabht i gcoinne Chill Chainnigh. Agus Andy Comerford an babhta san agus nuair a chuimhníonn tú go bhfuil cheithre cinn curtha amú aige Corcaigh sa tarna leath, sin pointe maith aige Comerford. Sea, rinne Shefflin go han-mhaith ar fad. Rug sé greim ar an sliotar san aer agus rith sé tríd agus thug sé pas álainn d'Andy. Ní raibh mórán le déanamh ag Andy ach chríochnaigh sé go maith é faoin am chéanna. Bhuel, fachta ar deireadh thiar aige Alan Browne agus Gerry O'Connor ar an gcliathán agus tá san cruinn ar deireadh thiar aige sna Corcaígh tar éis dóibh trí nó cheithre cinn a chur amú agus an bhearna laghdaithe arís go cheithre phointe aige. Sea, dar ndóigh, tá na scóranna ag teacht go tiubh anois agus na seansanna ag teacht go tiubh freisin. Tháinig sé amach ar an gcliathán do Gerry. Tá an muinín ann, níl dabht ar bith faoi sin, agus chríochnaigh sé go gasta é. Fuair Gerry trí cinn de phointí sa chéad leath, dhá cheann ó phocanna saora agus más buan mo chuimhne níl ach dhá scór fachta inniu aige sna foirne ó phocanna saora. Agus fágann san ladhar an-mhór scóranna fachta againn ón imirt. Tugtha leis go deas aige Alan Cummins isteach i dtreo an chúil go cúntóireacht na tosaithe istigh ach McGarry an-mhór ar a thóin is amach go dtí Philly Larkin iompaíonn sé go gleoite chun an tosaí a chur dó. McCarthy leis an lapa agus an-bheartaíocht á dhéanamh anois sa tarna leath aige Alan Browne agus bhíomar ag moladh Peter Barry sa chéad leath agus ceann eile, an cúigiú ceann curtha amú aige Corcaigh sa tarna leath aige Jerry O'Connor an uair sin ach Alan Browne. Sea, ag déanamh i bhfad níos fearr anseo sa darna leath agus ag tabhairt i bhfad níos mó deacrachtaí do Barry ná mar a bhí á dhéanamh ag tosaithe Chorcaí sa chéad leath agus tá sé thar a bheith tábhachtach do Chorcaigh. Suas i dtreo John Hoyne uair amháin eile ach an uair seo buaite ar Hoyne ach tagann sé an athuair. Seolta isteach i dtreo an chúil John Browne ag éirí in airde Comerford ag iarraidh í a thabhairt anuas chuige fhéinig ach fé mar a dhéanann sé go mion mion minic Wayne Sherlock ag faire ar bhriseadh na himeartha. PJ Delaney ionsaí uimhir 7 do Chill Chainnigh, col ceathar le, nó JJ ba chóir dhom a rá, col ceathar le PJ. Andy Comerford ag dul chun cinn ansan agus obair mhaith aige Kieran Murphy ag teacht thar n-ais ag cabhrú leis na cúlaithe agus bhuel teaspach na hóige ansan b'fhéidir ag teacht trasna ar Kieran Murphy ina chuid iarrachtaí. Ó, Dia liom is Muire, cnámh nó camán Andy Chomerford cnacaithe ina dhá leath. Barry ag titim siar agus Noel Hickey braite go deas ansan, an-bheartaíocht aige anois, seans aige na Corcaígh an lánchúlaí amuigh, buailte isteach i dtreo Ben O'Connor ach McGarry, ach botún nó ó, cad é mar bhotún aige McGarry agus as faic an tarna cúl fachta aige Collins do Chorcaigh. Sea, ní raibh mórán dainséar ar bith ann nuair a tháinig an sliotar isteach agus bhí McGarry ina aonar agus rug sé greim maith ar an sliotar agus ansin bhí sé thíos ar a ghlúine. Féach ar seo anois, bhí sé thíos ar an nglúine agus bhí, rinne sé iarracht ar pas láimhe a thabhairt amach go dtí an cúlaí a bhí amuigh istigh sa chúinne, Michael Kavanagh b'fhéidir, agus ní dheachaigh an sliotar chomh fada leis agus chríochnaigh Collins go gleoite. Bhuel, tá sé idir dhá cheann na meá anois a bhuachaill, pointe eatarthu agus beidh is fada go bhfeaca foireann Chorcaí agus an oiread so fonn orthu cluiche a bhuachtaint, go háirithe i lár páirce Cummins agus é ar a chroí díchill ansan agus é ag cur isteach go mór ar an máistreacht a bhí aige Cill Chainnigh san ionad san sa chéad leath agus seans anois anseo aige Gerry O'Connor ar Chorcaigh a chur cothrom don gcéad uair ó thosnaigh an cluiche. Go hard ach tá sé go holc ar chlé aige Gerry O'Connor agus Corcaigh an-scoipeach go deo sa tarna leath seo agus dá mbeadh leath na seansanna tógtha acu bheidís chun cinn anois. Sea, níl an cluiche ach ag tosú anois. Táimid 10 nóimeat b'fhéidir istigh sa darna leath agus tá siad beagnach ar comhscór, níl ach cúilín eatarthu agus mar a dúirt mé, tá an choimhlint ag tosú i ndáiríre anois. Timmy McCarthy agus má chríochnaíonn an cluiche seo cothrom beidh athimirt anseo Dé Sathairn seo chugainn agus beimidne anseo chomh maith, beidh sé beo ar TG4 má tharlaíonn sé sin. Na Corcaígh agus iad ar cosa in airde i láthair na huaire. Collins arís, an lámh in uachtar fachta aige ar fhear an chúinne agus Kieran Murphy anois ag dul isteach i dtreo an chúil agus do líne lánchúil a bhí chomh daingean agus chomh siúrálta iontu fhéinig sa chéad leath. Tá geit ceart bainte astu anois sa tarna leath seo. Na Corcaígh atá tagtha anso ina mílte. Ag dúiseacht i gceart anois agus ana-shleacht ar fad dos na tacaitheoirí ón dá chontae agus go deimhin fhéinig ó Thiobraid Árann leis agus ó chontaetha eile nach iad tagtha isteach anso. Richie Mullally agus glanta amach aige Kavanagh i dtreo lár páirce. Beirt Chorcaíoch agus iad ag teacht salach ar a chéile, Seán Óg má tá ag coimhlint go géar agus Andy Comerford do Chill Chainnigh. Isteach ansan i dtreo Mhartin Comerford agus Kevin Power isteach i dtreo an chúil anois. Eddie Brennan ná fuil faic feiscithe againne do i ndáiríre ó chuaigh Wayne Sherlock sall air. Sea, dar ndóigh, Sherlock, laoch mór na himeartha go dtí seo ar aon nós mar rinne sé athrú mór ar an gcluiche an t-am a chuaigh sé trasna thall chun súil a choimeád ar Eddie Brennan. Agus mar a dúirt mé faoi Michael Kavanagh níos luaithe ná seo, tá sé féin an-néata agus an-shlachtmhar freisin. Bhuel, fear mhór Ghaeil Uí Lochlainn, captaen na foirne i mbliana, Andy Comerford isteach i dtreo an chúil, Henry Shefflin á sheoladh chun an taobhlíne aige Fergal Ryan. An camán caillte aige Shefflin agus dá bharra seilbh aige Corcaigh arís, Seán Óg lascálta chun cinn aige siúd, Browne ag éirí in airde agus na Corcaígh ag teacht. Ben O'Connor ach é buaite, nó Jerry buaite air siúd. Á, scil álainn aige Seán Óg. Siar ansan go dtí Wayne Sherlock, Wayne Scorlóg as Gaolainn, ag tuirlingt ansan istigh, Noel Hickey ag déanamh go diail agus JJ Delaney is dóigh liom a bhí ag teacht amach go láidir ansan. Aon phointe amháin idir na foirne. Cluiche ceannais na sraithe. An tsraith seo atá buaite 14 n-uaire aige Corcaigh, go deireanach i 1998 agus 9 n-uaire aige Cill Chainnigh an babhta deiridh i 1995. Bhuel, tá siad istigh i mbéal an bháide, beidh san ag tuirlingt timpeall orthu fé cheann soicind. John Browne ag teacht amach ach fachta ansan aige Kevin Power agus tá san buaite ar chlé agus ar fóraoil ag an bhfear a tháinig isteach mar ionadaí sa chéad leath. Sea, sin é an chéad cheann atá curtha amú ag Cill Chainnigh anseo sa darna leath. Rud suntasach go leor agus níl an méid, níl an méid mór faighte acu mar sheansanna ach oiread mar tá, tá Corcaigh ag imirt i bhfad níos fearr anseo sa darna leath mar a dúras cheana féin. Botún eile aige Peter Barry agus Alan Cummins ag cur an sliotar isteach íseal fan na talún. JJ Delaney, Pat Tennyson. Imirt ana-thapaidh agus triúr Corcaíoch agus sé Sherlock arís ag faire na himeartha i gcónaí i gcónaí agus í seolta go hard gafa go gleoite aige Philly Larkin má tá. Agus arís tá Barry curtha dá bhuille ar fad sa tarna leath seo. Nó do b'é Tennyson ba chóir dhom a rá a bhí ag gabháil chun cinn an babhta san. Isteach go dtí Niall McCarthy. McCarthy anois istigh sa chúinne ag faire Mhichael Kavanagh ach tá an lámh in uachtar ar Kavanagh sa choimhlint sin pé scéal é. Derek Barrett do Chorcaigh. Curtha leis aige Alan Browne. Déanta go deas aige Cill Chainnigh agus an-chuid den imirt anois ón gcliathán thall agus ag imeacht ó cheann ceann na páirce lá an-chiúin le ceart do Mhichael Wadding is ea é seo agus Diarmuid O'Sullivan anois. Arís gearrtha amach aige Pat Tennyson agus Martin Comerford leis ag comhrac. Bhuel, babhta imeartha ná raibh thar moladh beirte le ceart ansan. Sea, níl an stíl chéanna le feiceáil i gcuid imeartha Chill Chainnigh in aon chor anseo sa darna leath agus sin comhartha den brú atá á chur orthu ag imreoirí Chorcaí agus tá siad socraithe síos chun an jab a dhéanamh agus é a chríochnú freisin acu sa darna leath. Drochphoc sleasa agus Alan Cummins anois agus stráice mór talún ar aghaidh amach. Chonac Bertie Óg Murphy ag dul isteach go dtí Kieran Murphy neomat ó shin agus bhí focal ina chluais aige. Peter Barry an babhta seo ag teacht amach do Chill Chainnigh an ghrian ag taitneamh go hálainn arís anseo sa tarna leath agus Dónal Óg Cusack agus an píosa imeartha san fé smacht aige Cummins ar a chroí díchill sa tarna leath seo an babhta seo beagán ródhian ansan agus pionós curtha ag an moltóir agus tá Kevin Murray ag ullmhú do Chorcaigh anseo. John Browne ag cúlú siar agus Sherlock arís ar eagla na heagla. Anois tá Murray á thabhairt isteach ag sé Niall McCarthy atá ag fágaint na páirce ón gCarraig Tuathail is ea Niall agus fear atá ansan ó thús na sraithe agus dulta i bhfeidhm go maith a déarfainn ar an mbainistíocht fé láthair. Anois ón dtaobh eile den bpáirc, iarracht Chill Chainnigh ar phointe agus tá sé sin curtha ar chlé agus ar fóraoil acusan agus tamall anois mar ó bhí aon scór againn, 8 neomat go deimhin ó scóráil Corcaigh go deireanach an cúl san aige Eamon Collins. Pointe eatarthu i gcónaí. Anois ana dhuine is ea Murray chun teacht isteach agus cúpla scór a dh'fháilt. Sherlock arís agus é ina mháistir ar fad sa chúinne. Isteach i dtreo an chúil, Gerry McCarthy ach Michael Kavanagh babhta amháin eile an ghrian sa tsúil ar Kavanagh ach do thug sé leis an sliotar anois Kieran Murphy isteach anso go dtí Murray. Gan é taithíoch b'fhéidir ar luas na himeartha go dtí seo. Pasáilte trasna na páirce aige sin agus an rás so buaite aige Ben O'Connor. Ben a d'iarraidh uillinn níos fearr a dhéanamh dhó féin agus bhfuil sé curtha ar chomhscór aige? Níl agus sin lagaíocht ceart aige Ben O'Connor. Sea, ana-sheans ag Ben ansin anois chun a foireann a chur ar comhscór. Rinne Murray go maith, chuir sé an sliotar trasna na páirce chuige. D'éalaigh sé óna chéile comhraic. Ana-sheans ar fad é sin. Ana-sheans ar fad. Bhuel, tugaim fé ndeara go bhfuil Eddie Brennan tugtha amach sa líne leath-thosaigh aige. Cill Chainnigh sé ar chlé sa líne sin agus Seán Óg Ó hAilpín á ghaire. Agus sé Martin Comerford anois atá ar dheis sa líne lántosach acu agus sé Wayne Sherlock atá ag faire Mhartin Comerford. Sea, d'éirigh le cúlaithe Chill Chainnigh, d'éirigh le cúlaithe Chorcaigh smacht a chur ar Shefflin anseo sa darna leath agus níl mórán déanta acu in aon chor. Bhuel, má. Más dá mba mhaith leatsa cóip den leabhar san a bhuachtain, sé cinn ar fad, níl agat le déanamh ach glaoch ar an uimhir sin agus do rogha laoch imeartha nó man of the match a lua agus beidh toradh an chomórtais sin againn oíche amáireach daoibh ar Ard san Aer. Ach go dtí so, is geall le eagla bheith ar na foirne scór éigin eile a dh'fháilt. Stáir mhór fhada ó fuaireamar scór ach Gerry O'Connor agus arís ar chlé agus ar fóraoil agus sin nó cionn é sin hocht gcinn curtha amú acu sa tarna leath. Sea, an-chuid seansanna curtha amú ag Corcaigh agus tá súil agam nach mbeidh siad ag teastáil uathu roimh dheireadh an chluiche. Níl ach 2 cheann curtha amú ag Cill Chainnigh ach níl an méid chéanna seansanna faighte acu sa darna leath seo in aon chor. Kieran Murphy agus é ag dul i mbun cúcála, seachas b'fhéidir tarrac ar an liathróid. Wayne Sherlock arís. Ach go diail ar fad bhí beirt acu timpeall air agus cé gur buadh ar deireadh thiar b'é siúd an tríú duine a bhuaigh air. Anois seans aige Cill Chainnigh ar scór a dh'aimsiú agus is leasc leo an sliotar a chur idir na cuaillí isteach. Tá caighdeán na himeartha tar éis titim beagáinín le cúpla nóiméad anuas agus tá Cill Chainnigh ag súil b'fhéidir le rud éigin mór ó Andy Comerford nó Shefflin b'fhéidir agus níl sé ag teacht agus tá Corcaigh ag déanamh a seacht n-iarracht an t-am go léir. Agus má chailleann Corcaigh an cluiche seo, beidh an milleán orthu fhéinig mar féach air sin arís. Ana-dhrochiarracht aige Derek Barrett agus tugaim fé ndeara go bhfuil ionadaí ag ullmhú aige Corcaigh thíos fúinn anso. Sé Pat Ryan na Sáirséalacha atá ag ullmhú. Ach is ait nach bhfuil b'fhéidir athrú eile déanta acu i measc na dtosaithe. Anois Kieran Murphy atá ag fágaint agus tá Timmy McCarthy chun dul isteach sa líne leath-thosaigh do Chorcaigh agus beidh Pat Ryan i lár na páirce nó beidh Alan Cummins, sé go deimhin Alan Cummins atá bogtha chun cinn acu agus tá sé siúd anois ar dheis sa líne leath-thosaigh agus Timmy McCarthy agus Pat Ryan i lár na páirce. Sea, úsáid maith á déanamh ag na Corcaígh anseo ar na n-ionadaithe. Diarmuid O'Sullivan agus d'iarraidh Kevin Murray a dh'aimsiú ach tá an lánchúlaí tagaithe trasna agus curtha chomh fada san amach aige Noel Hickey. Alan Browne. Iarraidh dul chun cinn a dhéanamh agus sin scór nótálta ar fad aige Browne agus ar deireadh thiar bhí feitheamh againn ach anois tá na Corcaígh ar comhscór. Sea, faoi dheireadh, tharla sé faoi dheireadh, bhí sé, bhí sé ag teacht le fada agus bhí ar Browne é a dhéanamh faoi dheireadh. Anois tá Shefflin ag teacht amach arís go dtí an leathlíne. Ba mhaith leis rud éigin a dhéanamh faoi seo, tá imní air, tá a fhios aige go bhfuil an cluiche b'fhéidir ag sleamhnú uathu. 13 nóimeat le dul sa chluiche ceannais, na foirne cothrom, Corcaigh agus Cill Chainnigh. Isteach i dtreo Shefflin agus John Browne á fhéachaint leis. Shefflin atá fós in Institiúid Teicneolaíochta Phort Láirge agus babhta deas scile agus an dubh curtha ina gheal aige ar Browne ach sé Browne a thugann an sliotar leis ar deireadh thiar. Seolta isteach agus cor coise curtha ansan fén dtosaí is é ag gabháil isteach agus seans láithreach bonn thar n-ais ag Cill Chainnigh ar dhul chun cinn arís. Is dóigh liom gurb é Martin Comerford a bhí i seilbh an tsliotair an babhta san. Ní hé ach John Hoyne. Sea, tá an scéal ag éirí beagáinín práinneach maidir le Cill Chainnigh de agus tá cúpla scór ag teastáil uathu go tapaidh anois chun iad a shocrú síos arís. Sin ceann amháin acu a fháil ansin ag Shefflin agus tá níos mó ná sin ag teastáil uathu chun go socródh siad síos mar níor shocraigh siad síos in aon chor anseo sa darna leath agus tá ard-mholadh tuillte ag Corcaigh faoi sin. Tá siad ag cur an-chuid brú orthu ó thaobh taobh na páirce agus tá gach aon duine ar fhoireann Chorcaí ag imirt go han-mhaith anseo sa darna leath. Sin é an chéad scór le 18 nóimeat aige Cill Chainnigh, gan ann ach an tarna scór sa tarna leath acu. Agus tugtha leis go hálainn ag Eamon Collins ach arís in ainm dílis Dé. Cé go bhfuil sé féin ag gearán ansan, bhí san ar dheis agus ar fóraoil. Agus n'fheadar cad a cheapann Bertie Óg de so. Bhuel, ní bheidh, ní bheidh Bertie sásta leis an méid, an méid seansanna atá curtha amú ag Corcaigh anseo sa darna leath ar aon nós. Agus cé go bhfuil dhá chúl faighte ag Collins, bhí seans an-mhaith ansin aige chun cúilín a fháil. Sin an deichiú seans curtha amú acu agus Alan Cummins ar thóir an chinn sin isteach agus Cummins ag déanamh go maith. Murray leis an tarrac camáin á gcnagadh. Bhuel, tá seans anseo aige anois Pat, b'fhéidir go mbeifeá. Ag machnamh ar laoch na himeartha do chluiche an lae inniu, cé atá dulta i bhfeidhm ort? Sea, bhuel, gan dabht tá, gan dabht ar bith tá, tá Wayne Sherlock ag, ag imirt go han-mhaith ar fad do Chorcaigh, mar an gcéanna b'fhéidir le, le Gerry O'Connor b'fhéidir agus ar fhoireann Chill Chainnigh de, Michael Kavanagh, Peter Barry sa chéad leath, gan dabht ar bith faoi sin, agus Martin Comerford sa chéad leath freisin. Phil Larkin mar sin leis an bpoc amach agus an ghaoth ag treisiú b'fhéidir anseo i Staid Semple, Fergal Ryan agus an ceann san an-chuid des na d'iarrachtaí na gCorcaíoch anois ag dul ar fóraoil agus amach thairis an dtaobhlíne agus aon phointe amháin farasbarr aige Cill Chainnigh. JJ Delaney. Ardaithe isteach aige siúd agus arís na Corcaígh ag teacht salach ar a chéile. Trasna go dtí Tennyson a raibh deartháir leis ag imirt i gcluiche ceannais na scol an tseachtain seo caite le Coláiste Chiaráin. John Tennyson ag imirt ansan do Choláiste Chiaráin ach tá a dhriotháir mór anso Pat i lár na páirce. Sin é ansan é. Bhuel, athruithe arís á ndéanamh aige Corcaigh, Pat Ryan tagtha anall go dtí an gcliathán so, Timmy McCarthy imithe go dtí an dtaobh eile agus seans anseo anois aige Ben O'Connor agus a dhriotháir Gerry laistigh de. Faighte aige Gerry O'Connor agus bhfuil an bheart déanta aige Gerry O'Connor. Bhuel, is fada go bhfeaca foireann Chorcaí agus an oiread san seans á gcur amú acu. Sea. Gan dabht ar bith tá an t-ádh ar Chill Chainnigh, an t-ádh dearg orthu. Ana-sheans ar fad anseo acu. Fuair sé buille ar an lámh agus é ag iarraidh an ceann sin a bhualadh freisin ach ar aon nós chuir sé amú é. Diarmuid O'Sullivan á gcur ar an ionsaí babhta amháin eile agus Kevin Murray ón gCloich Dhubh agus bhfuil an t-aicsean déanta aige Murray? Tá ar deireadh thiar. Is mó scór tábhachtach faighte aige Murray mar ionadaí do Chorcaigh. Sin ceann eile acu. Sea, an-chúilín ansin ó Murray. Buille, buille, buille fada ag teacht isteach ansin ó Diarmuid O'Sullivan agus bhris sé taobh istigh agus sin é an neart atá ag Murray chun na seansanna sin a thógáil agus na cinn sin a scóráil agus rinne sé arís an babhta san. Bhuel, sé Seán Dowling atá ag ullmhú chun teacht isteach ar fhoireann Chill Chainnigh agus is dóigh liom gurb é Tennyson, Pat Tennyson atá ag fágaint na páirce. Imirt mhaith déanta aige Tennyson ach é ag traochadh beagán i dtreo dheireadh an chluiche seo. Tá siad cothrom don tarna babhta, 2-11 an taobh agus boinn sraithe le buachtaint anseo tráthnóna. Diarmuid O'Sullivan, fear sínte lena ghuala aige, an sliotar teilgthe isteach i dtreo an chúil, Philly Larkin ag teacht trasna agus seans arís le Cill Chainnigh ansan. Michael Kavanagh ag glanadh an tsliotair amach, Diarmuid O'Sullivan ag tarrac isteach sa chúinne mar a bhfuil Wayne Sherlock arís ag glanadh an tsliotair amach. Ana ghabháil go deo aige Peter Barry san aer ach an pas imithe amú agus O'Sullivan meáite ar í sin a chur chun cinn isteach go dtí Cummins. Gerry O'Connor ó Bhaile Nua Sheandroma. Greim ar an gcamán a bhfuil an moltóir tamall ón imirt ach an imirt ag dul ar aghaidh agus Ben O'Connor sa chúinne istigh agus an ceann sin curtha amach thairis an líne. Agus seans ana-mhaith anois aige Corcaigh agus Pat Ryan dulta sall anois. Sé Ryan a scóráil an cúilín iontach ansan ag deireadh an chluiche leathcheannais i gcoinne Thiobraid Árann i bPáirc Uí Chaoimh coicíos ó shin ach tá an uille seo beagán níosa ghéire agus gan an poc chomh maith isteach i dtreo an chúil má tá agus é imithe de dhroim an chosantóra amach arsan maor. Sin é Pat agus tá Diarmuid O'Sullivan ag scóráil cúilín iontach chomh maith coicíos i gcoinne Thiobraid Árann tar éis do Thiobraid Árann cúl agus pointe a dh'fháilt agus beidh liúirigh neamhchoitianta ann má éiríonn le fear Chluana í seo a chur thairis an dtrasnán. An marc tógtha, an buille buailte agus an pointe fachta agus na Corcaígh den gcéad uair sa chluiche gafa chun cinn. Bhuel, rinne siad go hiontach maith. Tá siad, tá siad chun cinn. Níl ach cúilín eatarthu mar a dúras cheana féin ach ag an am chéanna tá sé tuillte acu. Tá siad i gceannas ar an gcluiche seo go léir sa darna leath agus tá O'Sullivan ag imirt maith go leor ansin mar leathchúlaí láir agus sin scór inspioráideach ansin á scóráil aige. Puc 65 méadar agus ní raibh fadhb ar bith aige le puc 65 méadar. Bhuel, tá Martin Comerford anois mar leath-thosaí láir aige Cill Chainnigh agus iad ag cuimhneamh ar athrú eile. Tá Brian Dowling á thabhairt isteach acu. Brian Dowling mar sin an tarna duine de mhuintir Dowling ó Ghaeil Uí Lochlainn tugtha isteach agus sé Kevin Power a tháinig isteach mar ionadaí sa chéad leath. atá bainte amach aige Brian Cody. Anois, conas mar a bheidh aige Cill Chainnigh chun deiridh den gcéad uair sa chluiche? McCarthy ag tarrac fan na talún. Collins buaite air siúd agus buaite go maith air. Ana chosaint aige Noel Hickey is dóigh liom agus Cill Chainnigh ar an ionsaí arís. Ach gach aon bhriseadh dá bhfuil tagtha anuas ansan buaite aige Corcaigh sa tarna leath. Anois seans glórmhar ag an bhfear atá tagtha isteach, Dowling! Brian Dowling agus a chéad bhuille sa chluiche agus na foirne curtha ar comhscór aige. Sea, agus caithfimid ardmholadh a thabhairt do Comerford ansin. Rinne sé iontach maith chun an seans sin a chruthú. Bhí sé ar an dtalamh agus d'éirigh sé, thug sé pas álainn amach go dtí Dowling agus cé nach bhfuil sé ar an bpáirc ach soicind nó dhó rinne sé iontach maith. Bhuel, is deacair a rogha díon a bhaint astu anois, iad cothrom agus an fhoireann is mó go bhfuil sé ag teastáil uaidh anois a bhuafaidh. Íseal aige Pat Ryan isteach i dtreo an chúil. Ben O'Connor do Chorcaigh. Amach go dtí Alan Browne, fear na Carraige Duí. Níl sí rófhada, tá sí cruinn agus tá na Corcaígh curtha chun cinn arís aige. Sea, tá siad ag déanamh gach iarracht anois anseo ag na Corcaígh chun an cluiche a bhuachaint agus mar an gcéanna ag muintir Chill Chainnigh, caithfimid a rá freisin. Cuma beagáinín níos fearr ar Chorcaigh faoi seo ach tá cúpla nóiméad fágtha fós. Agus níl buaite riamh ar na Cait. Tá's againn é sin go maith, éinne a bhíonn ag féachaint ar na cluichí. Anois Henry Shefflin ag teacht ach fear mór Chluana, Diarmuid O'Sullivan, dulta chun talún agus é dulta chun talún arís ach calaois déanta ag an lánchúlaí agus toisc béal a bheith tugtha aige don moltóir agus déarfá go mbeadh fhios aige nár cheart é sin a dhéanamh. Troithe breise aige Cill Chainnigh. Bhuel, sea, tá cúis gearáin ag Diarmuid ansin, caithfimse a rá, mar tharraing Shefflin síos é. Bhí air, bhí air éirí arís agus gach iarracht a dhéanamh an sliotar a bhualadh agus ansin, bhuel, gearradh pionóis, gearradh calaois air. Agus tá sé, tá sé de cheart aige go mbeadh fearg air. Bhuel, is ar Henry Shefflin a thiteann sé iad a chothromú babhta amháin eile agus tá san déanta aige Henry Shefflin. Níl ach 3 chúilíní faighte ag Shefflin anseo inniu agus 2 cheann dóibh siúd ó phocanna saora. Agus sin comhartha den sórt súil atá leagtha air. 2 neomat agus beagán lena chois le dul. Faighte aige Browne. Scóranna móra faighte aige Alan Browne inniu agus tá ceann iontach eile faighte aige ón gcliathán amuigh. Is mó duine a cháineann Browne ó am go chéile ach tá an t-aicsean déanta inniu aige. Bhuel, níor éirigh le Alan mórán a dhéanamh sa chéad leath, ach ó thús an darna leath tá sé ag déanamh gach aon rud i bhfad níos fearr agus ag críoch na leath anseo tá sé tar éis 3 chúilíní áille a fháil. Eddie Brennan, Eddie a bhí ar imirce le leathuair a chloig i Meiriceá nó taobh éigint agus cinneadh conspóideach eile ansan ag an moltóir. É caite aige Eddie, arsa Michael Wadding. Bhuel, tá an clog ansan sa chúinne thuas ar chlé. Tá cluiche nótáltha feicthe againn anso agus críoch iontach curtha aige le Sraith Náisiúnta na bliana so agus sin é ansan atá roghnaithe aige Pat agus aige Dónal mar laoch an chluiche, Wayne Sherlock Chorcaí. Ah bhuel, tá sé tuillte go maith ag Wayne. Ón uair, ní raibh ach cúpla nóiméad imithe sa chluiche nuair a cuireadh anall chun súil a choimeád ar Eddie Brennan. Agus ón nóiméad sin ar aghaidh rinne sé iontach maith agus é ag déanamh go maith go dtí deireadh na cluiche. Bhuel, do bhí an fhoighid aige Diarmuid ceart go leor ach ní raibh an cruinneas aige agus cúilín amháin farasbarr aige Corcaigh. Andy Comerford ag éirí in airde ach sé O'Sullivan a thugann leis í. An guala so-aitheanta san curtha i bhfearas arís aige isteach sa chúinne. Éamonn Collins, pas gleoite go dtí Murray, seans glórmhar aige siúd ach an fear a thiomáineann an JCB mar shlí bheatha, James McGarry, ag teacht i gcabhair ar Chill Chainnigh agus Kavanagh chomh maith céanna. Ag teannadh le deireadh Martin Comerford. Tá sé tanaí, níl an sall ná an anall ann ach tá sprid ann. Cliathánach go dtí Dowling. Go hard John Browne, triail amháin eile Browne ach tá sí imithe thairis an trasnán, an bhfuil? Bhuel, do bhuail O'Sullivan nó Donal Logan an sliotar ach tá an pointe faighte aige Dowling agus tá siad cothrom arís. Bhuel, cúilín iontach ar fad ansin agus an-chróga ar fhear óg nach bhfuil ar an bpáirc ach tamall chun seans mar sin a thógáil agus na foirne comhscór arís agus an-choimhlint go deo againn. An bhfuil am aige ceann éigin dos na foirne a bhuachtaint? Peter Barry amach na Cill na Cait ag teacht, Richie Mullally suas i dtreo na dtosaithe, fear an Chóibh Derek Barrett ag cúl. Agus glanta amach aige siúd, in airde leo Kevin Murray. Gerry O'Connor atá ar thóir an tsliotair ach é caillte aige Gerry agus, bhuel, an leathchúpla tagtha isteach láithreach agus, bhuel, cad as a tháinig so? Bhuel, tá go leor Gardaí ann pé scéal é chun iad a stracadh as a chéile agus iad a bhaint óna chéile. Cad as a d'eascair san? Bhuel, níor tharla mórán. Chuaigh beirt acu amach thar an taobhlíne agus bhí siad ar an talamh agus tharla rud éigin eatarthu agus ansin tháinig na daoine eile isteach. Ach teaspáineann sé an sórt díograis atá iontu chun an cluiche a bhuachaint. Níl mórán eatarthu. Agus tá sé chomh déanach nach fiú le ceart éinne a dhéanamh anseo. Cluiche a bhí chomh glan agus a d'fhéadfadh a bheith go dtí so. Agus fé mar a deireann Pat, léiríonn sé ach go háirithe go bhfuil sé uathu mar chluiche agus mar ghradam an tsraith so a bhuachtaint. Bhí an ceart ag an réiteoir an babhta san, ceapaimse, a Bhriain, you know. Tá sé ró-dhéanach sa chluiche. Ach bhfuil sé ró-dhéanach chun scór a dh'fháilt? Laoch an chluiche, Sherlock, botún déanta má tá aige agus Dowling arís agus tá t-aicsean déanta aige Dowling! Brian Dowling agus dá gcífeá an léimrigh timpeall na háite. Is féidir a rá an chéad botún a rinne Wayne sa lá. Alan Cummins trasna go dtí Gerry O'Connor. Beirt acu sa mhullach láithreach ar Gerry agus an sliotar scaoilte uaidh aige agus an fhallóid dheiridh séidte aige Michael Wadding agus an slua éirithe ina seasamh idir Chorcaígh agus Chait agus iad ag moladh na n-imreoirí agus díograis a gcuid imeartha. Tá an t-aicsean déanta aige Cill Chainnigh anseo don deichiú babhta, an chéad sraith buaite le 7 mbliana acu agus Pat Fleury, cluiche den scoth. Ó, cluiche den scoth gan dabht ar bith agus dar ndóigh síos tríd na blianta thug na contaetha seo an-chluichí dúinn agus inniu rinne siad an rud ceannann céanna. Bhí, bhí Cill Chainnigh i gceannas ar an gcluiche, bhí ré órga ansin acu sa chéad leath ar feadh ceathrú uair a chloig nó mar sin ach tríd is tríd sa darna leath tháinig Corcaigh ar ais go láidir ar fad agus rinne siad gach aon iarracht chun é a bhuachaint ach níor éirigh leo. Bhuel, laoch an chluiche aige Corcaigh ach an tsraith náisiúnta aige Cill Chainnigh agus taispeántas a chuirfidh an-mhisneach go deo ar an mbeirt bhainisteoir, táim deimhneach. Ag deireadh imeartha anseo i Staid Semple i nDurlas Éile, Cill Chainnigh 2, 15, Corcaigh 2, 14. Sea, agus ina seasamh taobh liom, an fear a tugadh isteach agus a dhéanann difear ag deireadh an lae, trí chúilíní ag Brian Dowling. Brian, congratulations. That was fantastic. What were you thinking, or could you even think when you struck that last one over? I didn't, I don't know, the ball just came and I just had a go. It barely went over the bar. We're lucky enough, I thought the ref's going to blow it for a draw, but he just played an extra minute and lucky enough got the scores. Fierce tough game, like, you know. Yeah. What do you think of that now? This is a, you're hopefully going to be in there now. You can make your mark now in this team. It'll be very hard to leave you out the next day when the championship starts against Offaly. I don't know about that. Like, there's still a lot less to come back in this team, but this is a great victory for us. You know, we always said all year we want to win the league, and now we have it, and hopefully championship will follow. Okay, well, congratulations, Brian. We let you go over and collect your medal. Seán Óg Ó hAilpín. Go raibh agat as labhairt linn a Sheáin Óg. Mí-ádh. Bhí sé go hiontach mar chluiche ach is beag an chúiteamh é sin duitse inniu, déarfainn. Yeah, Micheál, is dócha i ndeireadh na dála, you know, bhí sé againn agus ansan bhí sé ag Cill Chainnigh agus is dócha, you know, caithfidh tú, caithfidh tú glacadh leis an chailliúint inniu, like, is dócha thar 70 nóiméad is dócha, you know, bhí Cill Chainnigh níos fearr, like, agus is dóigh, caithfimid díriú ar an chéad leath mar chailleamar an cluiche sa darna leath, but, I mean sa chéad leath, but thánamar isteach sa darna leath, but, you know, i ndeireadh na dála chailleamar. Anois i ndeireadh, you know, anois i ndeireadh an domhain tá championship i gceann cúpla seachtain agus caithfimid ár gceann a chur suas now like, but uh, is dócha an príomhrud a you know, thugamar like ón lá seo ná, you know, táimid ann like, you know, tá, tá, níl mórán le déanamh but uh, tá an cuid obair le, you know, tá obair le déanamh againn but uh, Tá sibh ag dul an treo ceart. Well, tá súil againn, tá súil againn. Okay, go raibh maith agat Seán as starting. Brian Cody. Congratulations, Brian. I'd say that was uh, living on the edge stuff there for yourself. Yeah, in all fairness, I mean, we were in serious trouble the second half. Uh, Cork came out and they came at us very, very strongly, and they certainly dominated the second half. And you know, they looked as if they were going to overrun us. And we were hanging on, barely hanging on. And I mean, you'd wonder sometimes how we hung on. But I mean, it certainly is down to the character the players showed today. I mean, the, the backs were under severe pressure, but they stuck at it, stuck at it, stuck at it. And, you know, we've won the game in the last couple of minutes. We got three points. With an inspired substitution, Brian, you're going to take the credit? Absolutely and totally not. I hadn't a clue what to do in the sideline there. I was there, and, you know, you're looking around and say we're in trouble in places. But, I mean, yeah, yeah, I have a lot of trust in the players. And young Brian we put on there, he has the knack of scoring points. He's a very clever forward. Got two lovely points in the end there, and his brother Sean threw one in from the middle of the field as well, just to make it nice and easy. But um, a great game. Cork are an outstanding team, and you know it's going to be a wonderful championship again. You had a brilliant first half. It's, I suppose it was obvious you were never going to be able to perform to that level again in the second half. But uh, any negative points in the win there today? Anything that you kind of say, God, we really have to work on that to get it right now before the championship starts proper? No, not particularly. I mean, uh, the finals are for winning at the end of the day, you know, and um, something similar a few years ago in the All-Ireland final, Cork caught us on the line, and we've won it today. But um, no, I'm not looking at negative points for the moment. We'll assess it and we'll analyse it, but we're very, very happy. All right. Go raibh maith agat Brian as labhairt linn comhghairdeachas Bertie Óg. Hard luck, commiserations, your first big final and uh, a bitter defeat, I'm sure. Uh, disappointing, first half display just wasn't good enough, but we asked them at half time to lift it a small bit and. In fairness, you'd have to be pleased with the second half, except for the wides, obviously, but the commitment there was there in the second half, so, we're 3 weeks down the road now to the championship, so I suppose we're pleased with our second half display, but very disappointed with what happened in the first half. But at least you know that the team can play as well as they played in the second half, which is a big factor, I'm sure. Oh yeah, they were down the dressing room at half time, but we said, look, let's do Cork proud in the second half, and I think they did, so we're pleased with that. Go raibh maith agat, Bertie Ó Coisdealbhaigh. For them I wouldn't be up here today. Finally, I'd like to give three cheers to magnificent Cork team. True battlers Cork people are, and fair play to them. I hope a gallant show there today, and I'm sure we'll see him before the end of the year. So three cheers for the Cork senior hurling team. Hip hip! Hip hip! Hip hip! Thank you very much. An-mhaith Andy Comerford ansan an captaen buacach agus ceiliúradh ar siúl i gCill Chainnigh anseo tráthnóna agus ins na laethanta a bheidh ag teacht déarfainn. Sin an scór deireanach Cill Chainnigh 2 15, Corcaigh 2 14. Saorphocanna 7 gceann ag Cill Chainnigh agus 13 ceann ag Corcaigh sa dara leath. Caithfear a rá cluiche an-ghlan ar fad a bhí againn anseo tráthnóna an-spórtúil agus deiseanna curtha ar fóraoil. Bhuel, insíonn sé sin scéal. 11 ceann curtha ar strae ag Cill Chainnigh agus Corcaigh 17 gceann curtha ar fóraoil acu. Anois seo iad na torthaí mar sin a bhí againn anseo tráthnóna fé mar a dúramar ansan soicind ó shin, Cill Chainnigh 2 15, Corcaigh 2 14 agus Laois 1 20, Aontroim imithe ar aghaidh go dtí Roinn 1, na buaiteoirí.